voy a Máximo. Sí, sí. ¿Por qué? En grande. Y a Ramón y eso lo ven chiquito. Yo te estoy viendo en pantalla entero ahora. Destacado. No, pero no estoy en destacados. En anclaje. Me tendrás anclado. A ver, toca mi imagen el clic, el clic derecho. Ah. No, ahora la reunión está transmitiendo directo, no sé. Sí, fíjate que si no, arriba, Irrito, arriba a la derecha, dice vista. En la esquinita. Sí. Tocás ahí y poné galería. Ahí está. Mira qué interesante detalle. Ahí está. Excelente. Muy bien. Ahora sí. Conseguimos conseguir isso. A Fabián también lo voy a poner. Ah, vos lo tenés que poner como. Ah, ahí te pongo a vos también de coanfitrión y ahí pongo a Fabián de coanfitrión. Ahí está. Vos te encargás de los videos, ¿no, Juancito? De todas las sí. Excelente. Y pon ahí 3. ¿Cómo anda, Máximo? Hola, Rito. ¿Todo bien? Acá. Acá. Tranquilo, pa. Paco, Bien. Me parece que va a seguir lloviendo, ¿eh? ¿Llovió esta tarde, Rito? Sí. No, pero en Buenos Aires, en Buenos Aires está torrencialmente lloviendo. Ah, la miércoles. Sí. Así que no sé si se viene para acá o de acá se fue para allá. Muy bien. Buenas. Hola. Buenas, buenas. Hola. Hola, aporte Fabián. Hola. Hola, Fabián. Ayelén. Hola. ¿Cómo anda, Beatriz? Ramón. Hola, hola, hola. Hola. Está Gustavo. Hola, Beatriz. Hola, Gustavo. Hola, Estelita. Ramón. Hola, Aarón. Hola, Aarón. Miralo, Aarón, cómo mira. Amelia y Fran. Hola, Ani, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Rito, Aye. Hola, Mari. Hola, Mari. Hola, Betty. Hola, Anita, qué gusto. Rito, Inesita. Hola, Anita. ¿Qué te regalaron, Irrita, por los 30 años de aguante? Acá abajo. A partir de ahora, hacer más esto, esto, esto. Un presente nuevo. Pobre Rita. Un berrete de la punta tiene bolitas de acero. Mi lomo, mi lomo no es un callo, es una vía prácticamente mi lomo. Ah. La vía. ¿Hace cuánto que te jubilaste, Rito? Oh, hace, mirá, todavía no llegué a la edad y estoy jubilado. Imagínate cuando me jubilo en serio. Aguante, aguante que voy a apagar la cámara y el sonido un ratito, esperen. Pobrecito de mí. Porque un poquito antes de que no estuviera en tu casa, tenía el pelo negro todavía. Pero ahora que está más en tu casa, ya tenés blanco, no sé por qué pasa eso. Porque no quiere compartir tintura, por ahí, eso. Ahí te das cuenta. No te das cuenta, Gustavo, ¿viste? No hace falta ser tan sabio para que uno se dé cuenta del sufrimiento que pasa uno. Decile que... ¡Ah, qué exagerado! Pues cambiemos de tema que entró Leti. Hola. Escuché todo igual. Hola, Leti. ¿Qué tal? ¿Cómo andan? Hola, Leti. Hola, Leti. Mario. Hola, Leti. ¿Cómo andás? Leti, Todo bien. Malaporte. Bueno, Leti la ikuaa porã hína japorandu chupe. ¿Qué pasó? Ah. A mí me se me eso, Leti. Mirá, como el único que se porta bien es Aaron. Mirá qué calladito que está. Hola, Aaron. Sí, Hola. hola. Lápiz, yo Hola, Aaron. Hola. Hola, Aaroncito. Hola. Hola, mi corazón. Ahí Rafael. Hola, Rafa. Hola, Malaporte. Ay, Peiko porã. Porã, porã, porã. Iporã, va. Va, karai Ramón. Malaporte. Tranquilo, pa. Porã, va. Ja Betty, va del aporte Betty. Hola, un gusto como siempre. Me alegro, me alegro que esté bien. Ay, hola, Ele. Mirá qué hermosa que está Elena. Está hermosa. Wow, mirá. Qué bichito. Hola, L. Qué linda. Ay, qué linda. En el medio de los dos hermanos hermosos también. Ah, Ahí le saco una foto, a ver, mirá qué Ay, linda. hermosa la Ele. Ah, ahí está, qué lindo. Mira la cara del padre. No, no, no sonríe, no sonríe con extraños. Está muy En bien, el está muy bien. Extraño diciendo que está en el Zoom. Hermosa la Ele. Mari, vaya, guala y pochetrei. Sí, sí. Le pasa Mi perro. Ah, tu perro. ¿Pero quién? No tenés. De Leti. Vaya, guaña, no Leti. Muy bien. Juancito, ahí le mandé un mensajito a tu papá, decirle que se fije, por favor. Ahora, o si no, decirle, si no quiere que no esté, decirle que no le envíe. Dice que ya lo hizo. Muy bien. Qué serio que está Mario, ¿eh? ¿Qué le hiciste, Ana, a Mario, que está tan serio? Está en la esquina. Está en la esquina, es lo que veo. Está de penitencia, solo nomás. Solo no. Entonces tiene una buena conciencia, solo se. Aprendé de Mario, Rita. Bueno, no. Si va a hacer eso, no salgo mal de aquí. No sale Mario de la esquina. Hola Elsa, hola Ramón, Mba'éichapa. Hola Elcita, hola Ramón, ¿cómo andan? Hola Elcita. Hola, Ramón. Mba'éichapa la gente. Hermana Betty. Hola. ¿Dónde encuentro a mamá Betty? Hay que hacer tocayo, Guatecó. Un gusto, como siempre. ¿Va aumentando el guaraní o no? Sí, la verdad que sí. Vamos para adelante. Usted hace bien porque el guaraní es mejor que el peso. Así pasa en Formosa. Sí, están comprando guaraní, o sea. Ya, allá no hay más dólares, entonces que se volcaron a juntar guaraníes. Sí, hay que comprar guaraní ahora. Y sí, hay que empezar a juntar eso. Ramón, Ramón, yo tengo un 100 guaraní de hace 30 años. ¿Cuánto me vale ahora? Sí, bueno. Depende cuánto lo quiera. Pero vos hiciste que está diciendo que el guaraní sale más caro ahora, por eso te pregunto. Bueno, por eso, depende cuánto lo quiera. ¿A cuánto lo cotiza, mejor dicho? Eso, cuánto lo cotiza, eh. ¿Qué va a ser? Hola Celeste, Mba'éichapa. Poneme tu anteojo, pa. Hola, Celes. Para hablarle ahora. Oye, a la micrófono se está ahí. Hola, Cele. Hola, Mari, ¿qué tal? ¿Cómo te va, Cele? Por ahí te veí, Rito. La plata. Tranquilo, pa. Todavía me tiene que sacar más. Ahí, por pues. Hola, Celeste. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo anda? ¿Todo bien? Sí, por suerte sí. Yo tengo un poquito para sacar. Eso quiero. ¿Te puedo hacer una pregunta, Rito? Todo, acordate que todo vale, Rafael. Uno nomás, uno, uno. Todo cuesta en esta vida. Dale. ¿Dónde te fuiste a la peluquería? Mandaste a pintar tu pelo, y no me di cuenta, por eso es que te quería preguntar. Ah, pero de cosas peluqueras a más yo. O tenía, ve. Rito. Se quiere hacer la mejilla rubia, Rito. Rito, ¿sabes qué le dije a Celeste? Viste que a mí me salió acá blanco ya esta parte. Entonces le dije, bueno, le dije, ya que sale blanco, le voy a mandar todo blanco nomás y no le gustó. Porque ya me está saliendo mucho acá. Rafael, Rafael, agradece que te está saliendo lo blanco, que te está quedando pelo, ¿eh? Mba'éichapa. Oh, Jacinto. Jacinto. Saludos. Tranquilo, Paite. Tranquilo, Paite, angirũ, mba'éichapa. Un gusto, como siempre. Ahí me paraba por aquí. Qué bien, qué bien, me alegro. Saludos para todos por igual. Hola María, ¿cómo está? Hola. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Belén, Humber. Belén. Pero bloquealo, Mba'éiko karai Humberto. Saludos, Imante. Bien, bien, bien. Arnaldo. No, Jacinto, mal aporte. Hola, está la nena, mira. Hola, Ubaldo. Qué linda que está la Elenita. Mira que Hola, Elenita. Hola, buenas tardes. Dijo Rafa, Rafa dijo, hola Elenita. Hola, Elenita, ¿qué tal? Hola, Está hermosa está, ¿eh? Hola. Hola, Elenita, qué hermosa. Qué bichita la de Elena. Pa. Vergonzosa que fuimos. Hola, Ángela, buenas tardes. Ahí está, menos mal. Hola. Hola, Ángela. Ay, no se quería prender la cámara. Hola, ¿qué tal, Beatriz? Hola, Ángel. Todos, buenas tardes. Hola, Ángel. Hola, hola. Ahí está. Lisi, ¿cómo anda Lisi? Hola, Lichi. Ah, hola. No escuché. No te dejan prender el micrófono, Lisi. No te deja prender papá el micrófono, Lisi. Hola, Lisi. Hola. Hola. Ahí está. Hola, ninfa. Mira, ninfa. Ya camina, ninfa. Ay, Dios, ya camina. Chau, Fabián, ninfa. saludos. Está hermosa, ninfa. Está grande ya. Mira, ¿dónde está mi cámara? Falta mucho para caminar ya. Todo a la boca. Hola. Hola, Gladys, Malaporte. Hola, Mayapa. Hola, Gladys. ¿Cómo están todos? Hola, Gladys. Aime porã enterove. Buenas. Hola, Mba'éichapa. Ay, Melissa. Hola. Mba'éichapa tanto tiempo. Hola, Andrés. Todo bien. Lindo de verlos de nuevo. Sí, bienvenido. Bueno, gracias. Hola, Melissa. Caray, Ariel. Hola. Buenas. ¿Por qué se callaron toda la boca cuando entró Ariel? No, nadie habló, ni la puta abuela. Pequirimba. Y es lo que entró callado. Sí, por la duda. Justo que estábamos hablando de la atalaya nosotros acá. Hola. Mirá cómo me la arregló, eh. Cuando llega el cacique, los indios sumisos. Ay, sigue en el rincón, Marito, mira. Hola Elena, ¿cómo estás? Qué hermoso peinado que tenés. La vincha, me encanta. Está grande. Ay, está. Ariel, ¿está lloviendo en Buenos Aires? Ariel está muteado, Ariel. Sí, está hablando Sí, pero acá no, Con no, razón, no está con lloviendo. razón. Ahora sí. Tengo que pasarle a la. No sé. No, decía que hoy nos comunicamos con la familia de Meli y nos decía que allá donde ellos están sí llovió toda la mañana, pero acá donde estamos nosotros no. Estuvo feo todo el día desde ayer, pero no, no llovió. Anoche un poquitito lloviznó, pero nada más que eso. ¿Por allá? Agarrame. Acá ayer casi todo el día llovió, hoy no, hoy tampoco no. Ah, mirá. Sí. Un día y medio de intensa lluvia y bajó la temperatura, o ya hacía mucho calor. Sí, estuvo pesado el fin de semana. Sí, sí, Calor. Parece que viene bravo el verano. Hola Jesús, hola Emilio. Buenas, buenas. Buenas tardes. Hola, ¿cómo les va? Mayapa. Hola Jorge, Irene. Hola, ¿Cómo ¿qué andan? tal? Hola. Irene. Hola, hermano. Hola. ¿Cómo están? Buenas. Bien, ¿qué tal? ¿Cómo le va, hermano? Hola, Muy bien, Melissa. todo bien, todo ¿Cómo bien. andan? ¿Qué tal? Bien. Todo bien. Me alegra. Hola, buenas tardes. Hola. Buenas. ¿Cómo andan Hola. todos? Mayapa. Buenas, buenas. ¿Cómo están? Hola, Anita. Ahí entró. Hola, nieta. Hola Raquel, hola Roxana. Hola, Raquel. Rosanita. Leticia, hola. Hola, ¿qué Hola tal? Irene, Jorge, ¿cómo andan? Hola, Leticia. Bien, bien. bien. Mayapa. Hola, Belencita, hola. Hola, Hola. Irene. Ana, Hola Ariel, Mba'éichapa, hermano, bienvenido. Buenas, buenas. Buenas, bienvenido. Hola Ariel, Melissa, qué gusto verlos a todos. ¿Cómo va eso tanto tiempo? La verdad, qué lindo. Buenas, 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 buenas. Y ¿Cómo llegó la hora. andan? Y llegó. Llegó la hora, qué lindo. Hola Fabián, hola Yelén. Hola, ¿cómo Hola, ¿cómo andan, Irene? Buenas tardes a todos, Bien. ¿cómo están? Hola, Carlos. Tardes, buenas tardes. Hola Carlos. Hola. Se ven gorditos y bonitos todos. Muy gordito, por sobre todo. Ni lo Más digas, gordito que Carlos, bonito. ni lo digas. Alguna persona que hace 6 meses que no lo vemos especialmente. Es decir, más gordito o más bonito. Más bonito porque si no ya empezamos mal, ¿eh? Gorditos y Ya bonitos. empezamos mal. Ay, sí. Es la cuarentena, vamos a echarle la culpa a la cuarentena. Todavía le echaba la culpa a la suegra, a la madre que le daba de comer, ahora la, No, la no, la suegra no, no me la Ah, recuerdo, ya es no, historia, no, ya no. no. Sigue eso, sigue igual, ¿eh? Ya es historia la suegra. Hermano, no tenemos que permitir que ciertas palabras sean mencionadas durante una reunión. Sí, Morandera. No te ¿Qué tenés contra la Qué mal con suegra, la vos? suegra. Yo, mirá, siguen diciendo malas palabras en las reuniones algunas hermanas, no respetan. ¿eh? Tenés que Ella poner es en mi el informe, suegra. Morandeira, todas esas cosas en el informe, hermano, en el informe. No, no, no se puede así, no se puede así. No, No se puede. no, vos seguís hablando así que le van Contra a la dar en suegra. casa después. ¿eh? Qué bárbaro. Hola Mario González. Hola, buenas tardes. Mario, Hola, ¿cómo están? Buenas tardes. Vamos para Hola, aporte. buenas Al tardes. aporte en Bahía Pan. Hola, Osvaldo. Hola, ¿qué tal? Al aporte, Waldo. Hola, ¿qué tal? Mario, Mario, al aporte, baby. Anda fuerte. Gracias. Hola, Emilio, Jesús. Hola. Va Jorge, ¿en serio, no? Hola Carmen, buenas tardes. Voy a cambiar el sello porque. Hola, Abby. Hola Abby, hermosa Abby. Hola, Abby. Hola, Mario. Hola, con la chiquita está hoy. Mirá, qué grande está la Abby. Ay, no sé, no se te escucha, Abby. Está muteado, está muteado, Abby. A ver, quiere decir algo. Ahí está. Hola Abby. Ahí sí. Hola. Ah, Ay, qué hermosa. Sí. Estás con tu amiguita, Abby. Está con su Está grande amiguita. ya. Sí, está con la amiguita hoy. Qué bien, mirá. Tiene una invitada Abby en la reunión hoy, mirá qué linda. Hola. Bueno, ahí. Hola. Qué Hola, bonito. dice. Como en su ven. Por eso. Muy bien. Qué linda, Abby. Y vamos a ver. Ahí. Afuera, está invitado y que ña silencia miña en el micrófono, ña moña por un jamaco una reunión. Tiene reunión especial por semana ña perúa. Así que muy bien. Doña Entero Beteape tiene cordial bienvenida. Hay tres hermano cuare katu haguére ñaime junto pa. Ña reunión kua con medio rupive katu esa como siempre ña guasu Jehovápe. Muy bien. Ya preparata pe ñande purahéi ko pyharépe g̃uarã ñamoñepyrũ hag̃ua ñane reunión ha'éva pe purahéi número 12 ñamoñepyrũ hag̃ua ñane reunión. Orekóva por título Jehová orejára tuichaitéva, basado en Éxodo 34, 6 y 7. Ha upéi ñañembo'e. Thank you. Ñañembo'éta Jehovápe. Bendito Padre Jehová. Rovy'aiterei ningo ikatu haguére ropurahéi ndéve oñondivepa ore hermanokuérandi. Ha avei ikatu haguére roñemboja ne rendápe, nde ra'y Jesucristo rupive. Rojerure ndéve por favor que nde réra porãite ko'ẽrõite toñemopotĩ opa ko yvy tuichakuére ha toñesantifika pende réra ha toñevindica pene soberanía, enterovete oikuaa hag̃ua ko mundo tuichakuére nde añoite remereseha regoberna ko mundo tuichakuére. Ha ojejapo hag̃uáicha que ne voluntad ko mundo tuichakuére avei, ikatu hag̃uáicha ko'ẽrõite opa opa mba'e vai oĩva ko opa rupi Padre Santo. Pero ko'ág̃a roagradece ikatu haguére roime ore hermano-ndi, roimévo listo, preparado, rojapysaka hag̃ua pe alimento espiritual repreparávare oréve g̃uarã ko pyharépe. Upévare, por favor, Padre Santo, orepytyvõmína nde Espíritu Santo rupive, ikatu hag̃uáicha roaprende, rojapysaka porã, roñantende porã opa mba'e rohendútavare ha roaprendétavare. Upévare, emboykékena orehegui opa pensamiento inquietante o preocupación, inquietud roguerekóva, ikatu hag̃uáicha roiko la mente despejado ha péicha ronohẽ el máximo provecho ko'ã ko reunión-gui, ha especialmente porque roarranca ko semana especial de la visita con el superintendente ha hembireko, roipota Jehová ne bendición ikatu hag̃uáicha roaprovecha al máximo roñomokyre'ỹ hag̃ua ha roñomombarete hag̃ua ko'ã ko arreglo especial rupive. Upévare, Padre Santo, rohejase ko ñembo'e nde pópe, rojerurese nde por favor oreperdonami hag̃ua rojavy rupi, ha roagradece ikatu haguére rog̃uahẽ ne rendápe ore Ruvicha Jesucristo réra rupive. Hérape, Padre Santo, roagradece opaite mba'e ndéve ha ro'e ndéve. Amén, Jehová. Muy bien. Ñaime enterovetéva che hermanokuéra que disfrutado peteĩ reunión iporãitereíva ko este día. Primeramente, mba'épa jahecháta? Pe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme jahecháta kóa ko tema. Jehová ohechauka iñarandu ha odividi lája pe yvy. Jahecháta mba'e lección-pa oheja ñandéve g̃uarã kóa ko discurso. Avei, jarekóta la oportunidad jarrespondévo ko porandu pe óro ku'i oĩvape. Mba'érepa oiméne umi israelita ndojapurái ra'e ojagarra hag̃ua umi territorio opytáva oeste gotyo pe Jordángui? Entéro ikatúta ñarresponde ko'ã ko porandu. Pe parte jaiko cristiano teéicha, pépe ikatu jajapysaka ha ñañatende porã, porque jahecháta peteĩ video iporãitereíva che hermanokuéra, opokótava ñane korasõre. Ha la tema ojetratátava péicha, Roagradece Jehovápe penemba'eporã haguére. Jahecha rire pe video ikatúta cada uno japarticipa ha ñakomenta ha jahecha mba'épa cada uno ikatu jajapo ñakontribui hag̃ua ko'ã mba'épe. Ha amo ipahápe, en vez del estudio del libro, jarekóta la oportunidad ñahendúvo ko discurso porãite a cargo del hermano superintendente de circuito. Jehová ohayhu umi ohayhúvape ita'ýrape. Así que ko'ã mba'e jadisfrutáta ko reunión aja. Así que ñañepyrũta de lleno ñame'ẽvo paso ñane hermano Gustavo Moreira-pe con el discurso Jehová ohechauka iñarandu ha odividi lája pe yvy. Pehechámapa che hermano-kuéra oñeme'ẽ jave umi mitã'ikuérape ojerreparti hag̃ua peteĩ barra de chocolate-re térã caramelo-kuérare. Seguramente pehecháma jave ko situación. Muchas veces oiko sarambípe ko situación-pe ajépa porque peteĩva oipota peteĩ porción tuichavéva térã katu alguno oipota mie un poco más de caramelo ajépa. Pono que oiko péa ko mba'e ñame'ẽva hína como ejemplo umi israelita-kuérare, oñeme'ẽrõ guare chupekuéra pe tierra prometida ojedividi hag̃ua, Jehová ojapo peteĩ mba'e iñinteresánteva ojedividi hag̃ua ha'ekuéra péa ko yvýre. Ha pono que oiko ajépa sarambi ja'eséramo g̃uarã. Péa ko mba'e ha'e va'ekue peteĩ mba'e helikádova. Porque avei ñande jaikuaa ajépa oiko jave upe repartija, ojerreparti jave umi yvy, por ejemplo umi herencia, jaikuaa avei oikoha jaikovai'imimi ko'ã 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 mba'épe ajépa. Ha Jehová ohechuka iñaranduha porque ome'ẽ ajépa instrucciones específicas ikatu hag̃uáicha enterovéa ani oñeñandu afectado térã o aventajados ja'eséramo g̃uarã porque oguerekovégui ótrogui térã peteĩ sa'ive oguereko. Ha Jehová ohechuka péa ko situación-pe iñarandu ha odividi lájare pe yvy. Josué capítulo 18, versículos 10-pe ohechuka ñande péa ko mba'e ojapo va'ekue, péa ko método Jehová oipuru va'ekue ponóke oiko problema. Jahechami péa ko primer método. Ohechuka ñande hína mokõi mba'e la ikatúva hína jahecha. Jaleemi Josué capítulo 18, versículo 10. Upépe he'i, Ha Josué osortea pe yvy chupekuéra g̃uarã, Jehová renondépe Silópe. Upépe Josué orreparti pe yvy umi israelítape asegún pe párte otokáva chupekuéra. Upeichaite, Jehová osortea pe yvy. Posívlemente pe sortéo rupive ojeikuaa pe lugár aproximado okorrespondéva káda trívupe opytáva nórte, sur, éste ha oéste gotyo. Por ehémplo, umi llanúra oĩva pe kóstare ha umi zona montañósare. Ha Proverbios capítulo 16, versículo 33-pe he'i ke ojeity suérte ojeikuaa hag̃ua mba'épa la oikótava, ha Jehová hína la odesidíva la osẽ va'erã. Péicha rupi ndaipóri iselósova ni oiko vaíva umi trívupe, pórke mediánte upéva pe sortéo he'i ha'ekuéra oikuaa porã ke Jehovágui ouha hína kóva ko mba'e, ha la ohupytýva chupekuéra upéva hína ou Jehovágui. Upéicha rupi ha'ekuéra oĩ trankílo. Péva ko mba'e avei opermiti Ñandejárape okontrola hag̃ua umi lugár pe sortéo rupive, ikatu hag̃uáicha avei ojekumpli pe profesía Jacob opronunsia va'ekue upe omano mboyvemi. Upe haguére jaleemi chendive che hermanokuéra Josué capítulo 19, versículo 1. Upépe he'i, Upe rire pe segundo sortéope osẽ Simeón. Upéva hína Simeón trívu, asegún káda família, ha iñerensiakuéra oĩ va'ekue Judá erénsia territóriope. Péa ko versíkulo jaleéva ko'ág̃a ajépa ke ñandemokurioso'imi, pórke he'i ke Simeón erénsia oĩ va'ekue Judá erénsia territóriope. Es decir ke Simeón orresivíri peteĩ território oĩ distinto, territorio distinto, o oĩva mombyry ajépa, sino ótro trívu ryepýpe, péa ko kásope Judá. Mba'égui ko péicha? Bueno, pórke Jehová omaneha la situasión ikatu hag̃uáicha oñekumpli pe profesía oprofetisa va'ekue Jacob oapareséva hína Génesis capítulo 49 versículos 5 ha 7-pe. Jahechaháicha upe te'anga jarekuaa ñande guía de actividades-pe. Upépe jahecha Jacob ajépa omombe'u ita'yrakuérava péa ko profecía oikotaha péicha. Upe profecía-pe avei oaparese Leví tribu, la norrecibimo'ãitava peteĩ territorio separado, sino más bien chupekuéra, o sea umi levítape oñeme'ẽ 48 ciudades Israel territorio-pe. Chupekuéra g̃uarã Jehová ha'e va'ekue pe erénsia, ya que chupekuéra oñeme'ẽ va'ekue peteĩ servicio especial he'i, ajépa? Oservívo upe santuáriope. Péicha rupi chupekuéra oñeme'ẽ va'ekue pe diezmo, pórke ndoguerekói va'ekue peteĩ território, péro térã peteĩ yvy ikatu hag̃uáicha oñemitỹ hikuái ha ohupyty umi hembikotevẽkuéra g̃uarã. Así que, ko'ág̃a jahechami chendive che hermanokuéra upe oparesea Josué capítulo 19, 9. Upépe he'i péicha, Simeón familiare oñeme'ẽ, perdón, Simeón familiarépe oñeme'ẽ iñerencierã Judá yvýgui, pórke pe párte oñeme'ẽ va'ekue Judápe tuichaitereíma chupekuéra g̃uarã. Upévare Simeón familiarépe oñeme'ẽ ijyvyrã Judá erénsia territóriope. Así que jahecha péicharõ Jehová oheja hague pe puévlope odesidi moõite pevépa otokáta káda trívupe itrivurã, iterritoriorã, perdón. Así que péicha jahecha ajépa pe segundo método Jehová oipurúva. Judá tuichaiterei va'ekue iterritório ha upévagui oñeme'ẽ Simeónpe ijyvyrã. Péicha Jehová ome'ẽ oportunida avei umi yvyporakuérape otoma hag̃ua avei decisiones personales umi momento ikatuhápe ojejapo péicha. Upe tuichávape oñeme'ẽva'erã pe herencia ha pe michĩvape oñenohẽ chugui upe herencia avei. O sea que ja'eséramo g̃uarã, oiméramo jepe por sorteo ojeikuaa moõpa opyta pe ubicación geográfica de cada herencia ha'éva invariable, upe extensión ojeajusta umi tribu tamañokuérare. Upévare oñeme'ẽ Simeónpe iñerenciarã Judá territóriogui. Así que péicha jahecha mba'eichaitépa Jehová ihústo ha iñarandu orreparti lájape pe yvy. Ajépa? Ndaipóri peteĩ oñeñandu vaíva pórke sa'ive oguereko, térã upe ótro katu oñemotuicha pórke hetavéma oreko. Entérope g̃uarã de unopa. Mba'éichapa, mba'épa che hermanokuéra ikatu péa ñaaprende o ñanohẽ como lección péa ko tesórosgui, ko oĩva ko Ñandejára Ñe'ẽme? Ajépa che hermanokuéra ñanemopensa péa ko mba'e upe mundo pyahúre? Mba'eichagua terreno-pa oñeme'ẽta ñandéve? Ajépa muchas veces ñapensa ko'ã mba'ére. Mba'épa orekóta en cuenta Jehová orrepartípe pe yvy ha péicha enterove añe'ẽ hag̃ua satisfecho? Ajépa javy'aite Jehová ojapo jeytaha peichaite amo múndo pyahúpe, pórke péicha ojapóta Jehová. Enterovéa ñaiméta konténto ha satisfécho pe erénsia Jehová ome'ẽvare ñandéve pe múndo pyahúpe. Así ke jahecha mba'eichaitépa Jehová upéicharõ ajépa iñarandu ha ihústota enterovéante oipuru avei ko'ã método. Muchísimas gracias, Gustavo. Iporãiterei la nde discurso ñanemokyre'ỹ jaikuaávo mba'éichapa Jehová avei orekóta umi umi mba'e en cuenta ág̃a mundo pyahúpe. Gracias mante. Jaháta ko'ág̃a Tesoro Ku'ípe. Kóva opytáta a cargo ñane hermano Mario Maldonado cárgope. Muy bien, ikatúramo peteĩ lector para Josué capítulo 18, versículo 1 al versículo 3. Hermana María Alviso. Gracias, Mario. Upémarõ pe pueblo completoite oñembyaty Sílope ha omoĩ hikuái upépe pe tabernáculo, pórke pe yvy oĩma ipoypekuéra. Péro siete tribus de Israélpe noñeme'ẽi gueteri inerénsiarã. Upémarõ Josué he'i umi israelítape, Araka'e peve piko pesegíta pejere hína ha ndapehamo'ãi pejagarra pe yvy ome'ẽ va'ekue peẽme Jehová, pende tuakuéra ypykue Jára? Muy bien, aguyje hermana. La porandu he'i, Mba'érepa oiméne umi israelita ndojapurái ra'e ojagarra hag̃ua umi territorio opytáva oeste gotyo pe Jordángui? Podemos comentar. Hermano Jesús. Sí, estudioso pe comenta que justamente o procurar explicar esta actitud de demora, la gran abundante botín o saqueo que hicieron de la guerra que ganaron, les abastecía todas las cosas y estaban muy cómodos. Y la otra posibilidad es que existieran resistencias muy fuertes donde tenían que atacar con ruedas, con cuchillos que cortaban en pedazos a las personas. Justamente Caleb, cuando le explica a José por qué no se animaba a tomar esa parte, le decía eso. Tienen cuchillos muy afilados en la rueda y es peligroso. Así que estaban con miedo. Kyhyje. Upeichaite, iporãiterei. Ha upéi, ¿qué podemos agregar? ¿Cómo podría ser, hermana Beatriz? Claro, casi agregaba las últimas que se, las últimas tierras que, se, que fueron por sorteo, asignaciones fueron la de Judá y la de media tribu de Manasés. Se fijaron sus límites y se numeraron sus ciudades. Después de esto, sí, se interrumpió el trabajo de dividir la tierra. Así que se indica que el campamento de Israel se trasladó de Gilgal a Silo. No se indica cuánto tiempo duró esta interrupción, pero sí se menciona, se menciona que Josué los reprendió. Muy bien, aguyje, upeichaite. Así que bueno, vimos varios datos. Ha porandu he'i, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe, nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Bien, Máximo, por favor. Peteĩ perla que he encontrado esta semana es que pude ver lo organizado que fue en, en la antigüedad Jehová, ¿no? Y esto evitaba muchos conflictos entre los territorios, entre los territorios, perdón. Y seguramente en el futuro ya tenga organizado eh, todo en el, en el nuevo mundo. Upeichaite, muy bien Máximo. Seguimos con Ayelen. 18.7 che gusta porque upépe ohechauka umi levítape noñeme'ẽi hague como herencia umi yvy umi ótro israelítape oñeme'ẽ haguéicha, sino que Jehová ha'e iñerénsia ojeaparta rupi chupekuéra exclusivamente oservi hag̃ua Jehovápe pe sacerdociope. Upéicha Jehová ovendesi ha ome'ẽ mbaite chupekuéra oikotevẽmíva. Péva chembo'e añeme'ẽ mbaitéramo Jehová servísiope ha jerovia hese katuete oñangarekóta cherehe ha ome'ẽta chéve opa mba'e oikotevẽva. Upeichaite, muy bien, gracias. Hermana Ani. Che chemopirĩmba aleévo pe capítulo 19, porque upépe ohechauka que oĩ heta téra Jehová ohejáva iñe'ẽme umi puéblope. Ha entonces upéva mba'e ohechauka ñandéve? Ohechauka que ha'ekuéra iñumilde hague ojapopaite hague hikuái la Jehová oipotaháicha, ha ohendu pe ogueraháva umi omoakãvape chupe. Porque pe 19:50 pe he'i Josué ojapo hague Jehová omanda rupi chupe ojapo ha'e upéicha. Bueno, ha pe avei ñandéve, ñande ñane humilde-ramo ha jajapopaitérõ la he'íva ñande Jehová, pe omoakãva rupive ñandéve, ha avei ikatúta ja ñande réra ahí opyta iñakãme ha opyta pe escrito en el libro de la vida. Upeichaite, aguyje. Familia Flores. Sí, pensaba, ¿no?, que esto tiene relación con la tierra que vamos a recibir en el nuevo mundo, y a veces uno tiene su predilección, ¿no? Uno quiere estar en la montaña, otro quiere estar al lado del mar, otros quisieran estar mar y montaña, en medio de un bosque. Bueno, pero no, no todo lo que hay que habitar tiene justamente la situación que nosotros queremos, ¿no? Entonces eso exige, como ya se comentó, la humildad de aceptar lo que Jehová disponga y seguramente, más allá de los gustos personales, eso va a ser excelente. Muy bien, gracias, Jorge. Familia Gómez, Ubaldo, Ubaldo Gómez. Che gusta Josué 18:5 mba'éichapa Jehová oorganisa pe yvy oñemboja'o hag̃ua, cosa que ko tiémpope ndajahechái pe justicia. Hetaiterei ñane hénte mba'éichapa oñorairõ pe yvy pedásore ha hasta ojeraha preso, péro ápe ohechauka ñande Jehová mba'éichapa ihústo ha ome'ẽta káda únope operteneséva. Entonces péva chepytyvõ chéve ha avei ikatu ahechauka umi tapichápe territorio-pe. Porãiterei, muy bien. Hermana Sandra, por favor. Gracias, Mario. Che gustaiterei Josué 19, 49 ha 50, porque omyesakã cómo el, la sabiduría de Josué ha Caleb se fortalece al constatar por sí mismo la bondad inmerecida de Jehová. Tan solo pensemos lo siguiente, en conformidad con la promesa divina, ha'ekuéra sobreviví 4 décadas pe desierto-re. Luego, upe rire se le había dejado participar activamente en la conquista de Canaán los siguientes 6 años. Ahora, ko'ág̃a, por fin podían disfrutar de larga vida, buena salud e incluso sus propias tierras. Esto que nos muestra que Jehová, Jehová ha'e oporiahuvereko, al recompensar o recompensar a quienes le sirven con valor y lealtad. Muy bien, y por ahí tenéis. Belén, creo que quería comentar. Gracias, Mario. Sí, quería decir que coñe, suerte, o aparece más de 20 veces en el trayecto del capítulo 14, 20 pb del libro de Josué. Ha heta religión japu ojejustifica el juego por dinero, porque he'i que Israel ojeipuru la suerte avei upearã. Pero, sin embargo, ndojejapói apuéstare ha ndaipóri ni peteĩ ganador ni peteĩ perdedor. He'iháicha la Biblia ha pe libro Perspicacia, la suerte ojeipurúva upe tiempo ojeikuaa hag̃ua mba'épa Jehová oipotáva. Ha Proverbio 18:18 he'i claramente que ojeitýramo suerte opa la pleito. O sea que queda claro que Jehová oikuaa porãiterei mba'e ojapo cada cosa cada tiempo. Péicha, aguyje, Fernando. Sí, yo encontré peteĩ perla en 18, versículo 3, cuando Josué le dice a los israelitas, Araka'e peve piko pesegíta pejege hína, ha ndapemojái pejagarra pe yvy ome'ẽ va'ekue peẽme Jehová pende tuvakuéra ypykue Jára, ¿no? Esto me gustó mucho porque la rapidez que tiene Josué en cumplir una orden de Jehová. La referencia marginal de Números capítulo 33 en el versículo 54 dice qué les pasaría a ellos si no ocupaban pronto la tierra, ¿no? Entonces me hace ver que Jehová cuando da una orden, da también el por qué da esa orden. Y me interesa mucho también en nuestra vida porque cuántas veces nos dice cosas que tenemos que hacer, por ejemplo, a veces el tema de la mochila, estar preparado por una ocasión, aunque los israelitas estaban pasando momentos, en ese, tal vez en esa situación de paz, de tranquilidad, no había apuro para tomarla, pero la orden de Jehová estaba dada. O también a veces la atención a un salón del reino, ¿no? En lo que es el mantenimiento. Entonces, me interesó mucho que Jacob en este caso, perdón, Josué en este caso, fue rápido en acudir y obedecer lo que Jehová estaba mandando. Excelente, muy bien. Bien, aguyje enterovéva de preparación iporãiterei. Roagradece avei ndéve Mario, ko'ã ko parte ha enterovetévape comentario variados ha ñanemokyre'ỹva. Excelente, muchas gracias. Ko'ág̃a poromokyre'ỹ jaheka hag̃ua Josué capítulo 18, versículos 1 al 14, ñahendu hag̃ua la lectura. Ko'ã ocasión-pe oleéta ñandéve Jacinto Ruiz Díaz. Ñahendumíta chupe. Upémarõ pe pueblo completoite oñembyaty Silópe ha omoĩ hikuái upépe pe tabernáculo, porque pe yvy oĩma ipoguypekuéra. Péro siete trívu de Israélpe noñeme'ẽi gueteri iñerensiarã. Upémarõ Josué he'i umi israelítape, Araka'e peve piko pesegíta pejere hína ha napehomo'ãi pejagarra pe yvy ome'ẽ va'ekue peẽme Jehová pende tuakuéra ypykue Jára? Peiporavo mbohapy kuimba'e káda trívugui, ha che amondóta chupekuéra orrekorre hag̃ua pe yvy tuichakuére ha ojapo hag̃ua peteĩ mápa asegún pe párte orresivítava káda trívu iñerensiarã. Upéi ou jeýta hikuái che rendápe. Pemboja'o va'erã pe yvy siete hendápe asegún pe otokáva káda trívupe. Judá opytáta iterritóriope sur gotyo, ha José familiare opytáta iterritóriope nórte gotyo. Peẽ pevichia va'erã pe yvy ha pejapo peteĩ mápa ha pedividi pe yvy siete hendápe. Ha upéi pegueru va'erã chéve, ha che asorteáta peẽme g̃uarã pe yvy Ñandejára Jehová renondépe. Péro umi levita noñeme'ẽmo'ãi mba'eve peẽme oñeme'ẽháicha, pórke ijapyteguikuéra osẽta hína umi oservítava saserdóteramo Jehovápe ha upéva hína pe erénsia otokáva chupekuéra. Gad, Rubén ha Manasés trívu alamitãre ojagarráma iñerensiarã éste gotyo, pe Jordángui. Upéva ome'ẽ va'ekue chupekuéra Jehová siérvo Moisés. Ha umi kuimba'e ojeprepara oho hag̃ua. Ha Josué he'i umi ojapótavape pe mápa, Tapeho perrekorre pe yvy tuichakuére ha pejapo pe mápa. Ha upéi peju jey che rendápe. Ha che asorteáta peẽme g̃uarã pe yvy Jehová renondépe Silópe. Upéi umi kuimba'e oho orrekorre pe yvy tuichakuére ha ojapo pe mápa ha odividi pe yvy siete hendápe. Oanota avei hikuái peteĩ lívrope umi siuda réra oĩva umi lugárpe. Upéi ou jey hikuái Josué rendápe pe kampaméntope Silópe. Ha Josué osortea pe yvy chupekuéra g̃uarã Jehová renondépe Silópe. Upépe Josué orreparti pe yvy umi israelítape asegún pe párte otokáva chupekuéra. Upéi Josué osortea pe yvy Benjamín trívupe g̃uarã, káda famíliape g̃uarã, pe território oñeme'ẽva chupekuéra pe sortéo rupive oĩ va'ekue éntre Judá ha José familiare território mbytépe. Nórte gotyo ifrontéra oñepyrũ va'ekue pe Jordánpe ha oho Jericó vaháda peve nórte gotyo. Upéi ojupi pe montáñare oéste gotyo ha upéi oho hese Bet-Aven desiérto peve. Ha upéi pe frontéra oho og̃uahẽ Lúzpe, pe Luz vaháda oĩva sur gotyo, ha'éva Betel. Upéi pe frontéra oguejy Atarot-Adárpe, ohasa pe montáña ári oĩva sur gotyo, Bet-Horón Bájagui, ha pe frontéra oĩva éste gotyo. Upéi ojere sur gotyo oĩha guive pe montáña oĩva Bet-Horón rovái ha oho opa Quiryat-Baálpe, ha'éva Quiryat-Jearim, peteĩ siuda oĩva Judápe. Péva hína pe frontéra oĩva oéste gotyo. Excelente, Jacinto. Iporãiterei la nde lectura. Añetehápe jadisfrutaiterei porque ojekuaa de que emoĩha chupe sentimiento ha avei ndaha'éi ku releénteva simple palabra, sino que ojekuaa porãiterei remba'apo porã hague pe lección 2 pe ñande folleto elee ha jalee ha ñambo'e porãve hag̃ua. He'ihápe, eñe'ẽ reñemongetáramo guáicha nde rapichándi. Ha upéva justamente Jacinto la jahechakuaa nde kásope, porque ñañemongetávo nendivei ha ñahendúvo ko nde lectura ndaipóri diferencia. O sea que iporãiterei la relee lája che, che hermano, ha avei ñanemokyre'ỹ ñahendúvo la relee lája. Ha upéva justamente la jalograséva. Ha jajapo hag̃ua upéva jalee jave jajapo va'erã ñande py'aite guive. Ñañe'ẽvo ñande py'aite guive, jaleévo jahechauka va'erã umi umi sentimiento. Ha upéva jahechakuaa nde kásope. Jajeprepara porãrõ ha ñantendéramo la información ñañe'ẽtavare, jalogra justamente upéva. Ha upéva realmente oipytyvõ og̃uahẽ hag̃ua ñande rapicha korasõme umi mba'e ohendúva. Ha siémpre jareko en kuénta avei jajerure Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua, pono ke ñanenerviosoiterei ha ñañekonsentra hag̃ua pe mensáhere. Bueno, opa ko'ã mba'e jahechakuaa che hermano remba'apo porãitereiha. Roagradese ndéve ha romokyre'ỹ resegi hag̃ua péicha avei reprogresa. Iporãiterei. Gracias mante. Ko'ág̃a jahasáta la siguiente parte de la demostración, la siguiente parte de la reunión, perdón, ñambo'e porãve hag̃ua. Ko'ápe jahecháta primeramente mba'éichapa ikatu jajapo kóa ko campaña. Jahecháta peteĩ demostración ikatu hag̃uáicha jaofrece pe revista pyahu ha mba'éichapa ikatu jajapo. Jahechamína ha ikatu avei japarticipa. Heta hénte ko'ág̃a ojepy'apy ha oikose peteĩ múndo iporãvévape. Ndépa ere algún día ikatuneha opa pe violénsia ha umi gérra? Pe violénsia ha umi gérra? Pff, ndaipóri oroviáva ndéve péa. Aikuaasete mba'érepa epensa upéicha. Pórke siémpreko oĩ gérra ha violénsia. Ikatu jajokomie peve umíva, péro no kréo la opa. Heta oĩ opensáva upéicha. Rohechaukasete ndéve mba'épa he'i la Biblia upévare. Si. Susi, ikatúpa eleemi ñandéve Salmo 37, 10 ha 11? Si, ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Gracia. Entonces según ko texto, mba'épa opáta ko'ẽrõite? Upépe he'i umi hénte iñañáva opataha. Peichaite. Ha ndaiporivéiramo umi hénte iñañáva, mba'éicha jaikóta? Py'aguapýpe. Entónse, mba'épa epensa? Opáramo umi hénte iñañáva, opánepa avei pe gérra ha violénsia? Ha'ete la péicha, ha ikapaete che amígo oikomi upéva. Muy bien, jareko peteĩ porandu ikatu hag̃uáicha ñakontesta. Mba'épa pe ermáno mba'éichapa pe ermáno oipuru porã umi porandu? Emilio? Claro, porque pe amo de casa omoĩ duda kuri que la opátaha ko'ã mba'e ojecha guerra, sufrimiento, heta mba'e. Sin embargo, pe hermano oporandu ndépa mba'érepa repensa upéva. Ha ojeheka chupe pe Biblia-pe oĩva, la Biblia oĩ pe Salmo-pe, 37, 10, 11-pe, ha upépe ha'e ohendúvo la Jehová he'íva pe ñe'ẽme, okambia pe iactitud pe amo de casa. Entonces iporãiterei ko'ã introducción ojapóva ha péicha ha'e ou oguerovia de que si ikatuha okambia ko mundo, pero solamente Ñandejára ojapóta upéva. Upeichaite, excelente. Sí, hermana Melissa. Sí, ha pe folleto ñambo'e porãve hag̃ua pe lección 3-pe, upépe oĩ peteĩ recuadro ha he'i que jalee rire la Biblia ikatu jaipuru umi porandu ñamyesakã hag̃ua mba'épa ñambo'ese pe téxtogui. Ha peichaite ojapo pe ermáno, ajépa olee rire pe téxto ojapo porandu pe ogajárape ha péicha oipytyvõ chupe omborrasona chupe ha péicha ha'e ontende que sí, ikatu opa umi violencia ha pe guerra. Upeichaite, excelente, oñenota pe amo de casa re, ajépa, ontende ha ohóvo umi porandu rupive. Jahechamína mba'éichapa osegi pe video. Ajépa nde, la verdad que umi hénte ndaikatúi ijehegui reínte osolusiona ko'ã mba'e. Péro ko téxto he'i mba'épa Ñandejára Todopoderóso ojapóta. Hetaiteve promésa iporãitereíva jatopa la Bíbliape. Ág̃a ótrope, ahechaukase avei ndéve ótra promésa oĩva la Bíbliape ome'ẽva avei ñandéve esperánsa. Oĩma. Muy bien, ko'ág̃a jareko ótro porandu. Según jahecha haguéicha ko'ápe, mba'e publicación oĩva pe kit de enseñanza-pepa ikatu jaofrece pe persona-pe? Ha mba'éicha ikatu jajapo upéva? Mba'e pepensa, mba'e publicación pe kit de enseñanza-pe oĩva ikatu jaofrece ñaconclui rire ko conversación? Ñahendumíta Gerardo o Jorgelina. Iporãiterei pe folleto pyahu jaguerekóva ha justamente pe lección 2-pe omombe'u hína la Biblia ome'ẽ esperanza ñandéve. Ha oĩ oĩ unos cuantos texto bíblico ohechaukáva ñandéve la esperanza porãite jaguerekóva ha ikatu ñakontinua hendiekuéra péva pe conversación. Upeichaite, excelente, hesakuaitépe. Así que bueno, jaikuaáma mba'éichapa ikatu ñañepyrũ ha jasegi ko campaña pukukue aja. Muchísimas gracias, che hermano-kuéra. Ko'ág̃a sí, jahasáta pe primera conversación-pe ha jahecháta mba'éichapa pe ñane hermana oofrece justamente pe ñemañaha ko campaña pegua. Ko'ág̃a jahendúta ñane hermana Belén Ifrán ha iñayudante Leticia Páez-pe. Che perdonamína, nde kuñakarai. Mba'e hora eguereko nde turno? Che 19 horas, pero por lo que veo ya atrasá hína el doctor, ¿ya? Sí, sí, ojatrasa voi hína. Ha upe aja katu hína jahecha hína ko noticia vaiete ombohasáva ko télepe. Por ejemplo, hína pe caso de Joaquín, mba'eichaitépa ojejuka por culpa de la delincuencia, ha avei oheja tyre'ỹmi ifamiliape. Ivaieterei la legalmente la situación. Ajépa que sí, terrible, terrible upe noticia. Ha terrible la jahasáva hína ñane ciudad-pe. Ajépa, heta oporojuka droga káusare ha oporomonda hagua. Che che réra Belén, mba'éicha nde réra? Ha che che réra Leticia. Mucho gusto, Leticia. Ndépa reguerovia jaikovéne hagua peteĩ mundo ndaiporivéimahápe ñorairõ ni jejuka? Mba'e nde ere, Leticia? Ha che sinceramente que ndagueroviái umíva porque cada día ivaive ha la verdad que ndahechái la mejoría. Cierto, heta oĩ opensa ndéicha. Che aguereko la Biblia che celular-pe ha upépe oĩ peteĩ texto omyesakãva ñandéve una promesa neporãva ome'ẽva ñandéve Ñandejára. Ahechakase ndéve. He'i, Salmo 37, 10 ha 11. He'i upéicha, Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Mba'e promésa neporãva, ajépa, Leticia? Ha he'iháicha ápe, ehechakuaápa mávapa ndoikovéima he'iháicha pe versículo de la Biblia? Ha pepete he'i voi ke umi iñañáva oñehunditaha ha he'i voi ke ni hendague ndopytamo'ãiha. Upeichaite, ha'ekuéra ndoĩriramo ndaiporivéima ni jejuka. Ajépa ha jaikóta py'aguapýpe. ¿No parece algo razonable, Leticia? Ha la verdad que ñañemoĩramo ñapensa que oguereko peteĩ lógica. Upéicha, ha upéicharamo, ha upéicharamo jepe ijetu'u ñapensa ñande seres humanos imperfectos ikatúta jahupyty ko'ã py'aguapy, ni umi gobierno-kuéra, ajépa. Péro che areko chendive peteĩ revista hérava Hi'ag̃uíma peteĩ múndo pyahu. Ko ñemañaha omyesakã ñandéve mba'éichapa no solamente mba'eichaitépa ñaikotevẽ ko múndo pyahu, sino avei mba'e jajapo va'erã ñande ikatu haguáicha jahupyty upéva. Ha último, pe última parte, Leticia, oĩ anotado che número, ha cualquier cosa eporandusérõ chéve, aharõta ne mensaje. Bueno, justo, sí, sí, justo che noĩ hína la médico, pero aleéta pe folleto eme'ẽva chéve ha katuete ñañemoĩta en contacto. Upéi, gracias, Leticia. Avei muchísimas gracias Belén iporãiterei la nde parte avei pene demostración ikyre'ỹeterei ha jahecha eipuru porãha avei pe lección uno he'ihápe eipuru peteĩ introducción iñinteresánteva. Ha avei iñinteresante la marco circunstancia, peime peteĩ hospital-pe peha'arõ hína ñañatende hag̃ua penderehe ha reaprovecha pe noticia ohecháva hína katu hag̃uáicha ejagarra upéva ne introducción-rã. Ha upéicha eñepyrũ edesarrolla kua ko téma ha ou porãiterei. Así que iporãiterei péva jajapo porque péicha ikatu avei jakapta la pe ñanerendúva interés. Ointeresáramo chupe de entrada la téma, ojapysakáta ñanderehe la ja'étavare chupe upe rire. Ha upéva la jahechakuaáva nde kásope, Belén. Muchísimas gracias mante, iporãiterei la ne demostración ha avei Leticia oipytyvõ haguére chupe. Gracias mante. Muy bien, jahasáta ko'ág̃a a la última parte de la demostración, avei primera conversación, pero ko'ã ocasión-pe jahecháta mba'éichapa pe óga jára he'i peteĩ mba'e ikatúva ñaneñe'ẽjoko ha mba'éichapa ikatu jasupera ko'ã ko obstáculo. Che ra'arõta un segundito, porque jareko peteĩ inconveniencia técnica, aconectáta hermana-pe por, por teléfono, porque oreko problema de internet. Che ra'arõ un segundito, por favor, ha ñañehendúma chupe. Ahí está. Ikatu vove Raquel, peñepyrũ. Hola. Buen día, mba'éichapa? Buen día, sí, mba'éiko reikotevẽmi? Che réra Raquel ha sapy'aitemíntengo rohenói akompartise nendive peteĩ noticia porã. Apillakuaa ne ñe'ẽre ni mitãitiha, ajavy piko? Héẽ, sí, upéicha. Upéicharõ ja'ekuaa renase ha rekakuaa hague peteĩ múndo henyhẽvape violénsiagui, ha ko'ytevéntema ko'ág̃a, ajépa? Nde remañávo amo gotyove, erénepa ikatúne hag̃ua jaiko sin violénsia ha ni gérra algún día? Chéko ndapensáiva voi la futúrore. Ma'erãiko oñekevrantareíta. De mangore, chéngo ko'ãnte voi la aikuaáva ha ndopintaietéko hína la omehorávo. Tekotevẽ java ótro planétape g̃uarã. Antende mba'érepa repensa upéicha. Heta hénte avei opensa ndéicha. Si bien nda'éi ndéve la javataha ótro planétape, si oikóta peteĩ mba'e ko'ápe mísmo, ko yvy ape ári. Jahechamína upéva peteĩ téxto oĩvape la Bíbliape repermitíramo chéve, ha'éva hína pe lívro de Salmos, capítulo 37, versículo 10 y 11. Ikatu piko alee ndéve? Sí, ñahendu katu. Upépe he'i, Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre, he'i. Según ko téxto, mba'épa opáta ko'ẽrõite? Umi hénte iñañáva, he'i. Upeichaite, Ñandejára oipe'apaitéta umi hénte aña ko yvy ape ári. Ha ko'ág̃a opáramo umi hénte iñañáva, mba'éichapa jaikóta? Py'aguapýpe. Ha'etéma. Ha entonces, naporanduimi ndéve nde rérare. Che réra Rosana. Rosana. Ndépa eréne oivéne hag̃ua violencia ha guerra umi hénte ñaña ndaiporivéiramo? Ha nahanivéima, bueno, la oiko sapy'ávo, ojalá. Enterovénte ningo jaipota upéva. La hénte ijeheguireínte ndaikatúi ojapo upéva. Péro ko téxto he'i mba'épa Ñandejára ipu'akapáva ojapóta. Péa ha hetaiteve promésa iporãitereíva jatopa la Bíbliape. Ág̃a Rosana ótrope ahechakase ndéve ótra promésa ome'ẽva ñandéve esperánsa. Repermitíramo che ikatúiko rohenói jey. Sí, sí, che rohenói jey katu. Bueno, la semana que viene rohenói jeýta upéicha. Muchas gracias. Hasta luego. Excelente. Iporãiterei pene parte, hermana Rosana ha Raquel. Roagradeceterei avei la esfuerzo más allá de las dificultades técnicas oĩva, oñehendu porãiterei ha'ete ku rohecharamoguáicha porque pe pejapo la pene tema ha'ete ku rohecharamoguáicha porque ápe he'i pe lección 11-pe elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme ha jepe ndaikatúi rohecha pende rova Ha'ete ku rohecharamoguáicha la peñe'ẽ lájare, porque ikyre'ỹ pende parte. Ha upeva'erã, katuag̃uáicha ñande jalogra ko'ã ko mba'e ñañe'ẽ kyre'ỹme, jalee ha ñañe'ẽ kyre'ỹme, tekotevẽ japrepara ñane korasõ. La iñimportantevéva. Ñapensa ha jajepy'amongetava'erã mba'érepa iñimportante la umi mba'e ja'étava, pe mensaje ja'étava ñande rapichápe. Ha ñapensa avei pe ñanerendútavare, mba'érepa oikotevẽ upe pe mensaje, mba'éichapa obeneficiáta chupe. Ñantendéramo ko'ã mba'e, ifacilvéta ñandéve ñañe'ẽ ñane korasõite guive ha ñag̃uahẽ chupe. Ha upéva jahechakuaa pende kásope ha mba'éichapa pe supera porã avei péa pe obstáculo oñepresentáva pene ñe'ẽjokokuaáva. Así que, gracias mante pende esfuerzo-re, iporãiterei. Muy bien, péicha ñaconclui kóa ko parte ñambo'e porãve hag̃ua ha ko'ág̃a jahasa hag̃ua a la siguiente parte de la reunión, jaiko cristiano teéicha, japurahéita Jehovápe pe purahéi número 76. Péa oreko por título Mba'éichapa eñeñandu, basado en Hebreos 13:15. Mba'éichapa. Roagradece Jehovápe penemba'e porã haguére. Kóa ko siguiente parte de 15 minutos, oĩta a cargo del hermano Irrito Alviso. Muy bien. Sí, primera parte ochuka ñandéve mba'éichapa el apóstol Pablo ha'épa he'iva'ekue umi Corintiaguápe oagradesetereiha Jehovápe pe mba'e porã ha imba'e porã haguére. Ha péva ohechuka avei umi ermáno Tesalonicagua imba'e porãiterei va'ekue iñermanokuérandi, ijetu'úramo jepe chupekuéra pe situasión. Upévare Segunda Tesalonicense omombe'u hína upépe uno, capítulo cuatro, capítulo 1, versículo 4 he'i, Upévare ore oreorgullóso pende reheve Ñandejára kongregasionkuéra apytépe, pórke peẽ peaguanta ha pehechauka pejeroviaha, pejepersegi ha pehasa asýramo jepe heta mba'e ijetu'úva. Así ke ko'ápe ochuka ñande mba'éichapa Pablo oagradeseterei va'ekue chupekuéra umi mba'e ohasávare aquel entonce ha mba'éichapa jepe Vero péicha ha'ekuéra ohasa situación ijetu'úva imba'e porã iñermanokuérandi. Ñane tiémpope avei Jehová puévlo ohechauka imba'e porãitereiha oipytyvõvo enterovéa ermanokuéra oĩva hína ko yvy ape ári. Upévare ñande jahecháta hína ko'ápe mba'érepa iñimportanteterei ko vidéo ochuka ñandéve hína pe pojera jarekóva hína ko'ã tiémpope ikatu hag̃uáicha ñane ermanokuéra oñevenefisia entéro pe aliménto espirituálgui ha'ekuéra avei orekóva hína, talve ndorekói ikatu hag̃uáicha oñekonekta térã mba'e, péro sin embargo atrave pe ñane donasión rupive mba'éichapa ñande jahechauka ha ñaipytyvõ avei chupekuéra. Upévare che ermanokuéra jahechamíta ko vidéo ha upéi ñambohováita ko'ã porandu ha umi rekuádro oĩva upépe. Jahechamína pe vidéo ikatúramo. Ajépa javy'aite ñaime haguére peteĩ família mundiálpe ipojeráva Jehováicha. Peẽ pesegi peipuru pende pláta, pene tiémpo ha pende mbaretekue peipytyvõ hag̃ua umi ermáno oĩva pende sónape ha ko múndo tuichakuére. Cuerpo Gobernante ojerure chéve aagradese hag̃ua peẽme opa mba'e pejapóvare. Ha'ekuéra oñeñandu apóstol Pábloicha, ha'e he'i va'ekue Segunda a Tesalonicenses 1:3-pe. Ermanokuéra, ore ningo roreko pe rresponsavilida roagradesévo Ñandejárape penderehe. Iporã rojapo upéva pórke pende jerovia imbareteterei ohóvo ha pejoayhuetereive. Pe áño de servísio 2021 ijetu'ueterei kuri, péro ñande jajoayhuve ha ñande jerovia katu imbaretevéntema. Ha pene kontrivusión oipytyvõ ñaneunidove hag̃ua. Umi artíkulo osẽva Internétpe hérava Mba'éichapa ojeipuru hína ne kontrivusionkuéra ohechauka mba'eichaitémapa oipytyvõ pene kontrivusión umi ermanokuérape. Por ehémplo, umi lugár ndoikoguasuihápe pe señál de Internet, hetaiterei ermáno ikatu omboguejy isalónpe umi puvlikasión ha vidéo oipurúvo JW Box. Avei Latinoaméricape oñepytyvõ heta ermánope oĩva umi komunida indíhenape oreko hag̃ua liverta rrelihiósa. Ha enterovévante javy'a jareko haguére umi rreunión ha asambléa ojegraváva térã virtuálmente. Káda únope roagradese peapoja haguére ko'ã mba'e pende kontrivusión rupive. Javy'aiterei avei jareko haguére la médio ñaipytyvõ hag̃ua umi ermánope umi káso de emerhénsiape. Por ehémplo, ko pandémia aja hetaiterei ermánope oñeme'ẽ la oikotevẽva. Ko'ág̃a peve pe Cuerpo Gobernante oaprováma ojepurúvo mas de 25 millón de dólar oñepytyvõ hag̃ua umi ermánope. Ha mba'épa la rresultádo? Pehendumína ko kárta. Oeskrivi Jortresh ha Yedidia, de nueve ha cinco áño, oikóva África Centrálpe. Ermanokuéra peĩva Betélpe, grásia mante. Roagradese Jehovápe, Betélpe ha entéro orreparti va'ekue pe tembi'u ko pandémia aja. Peẽ pendemba'eporã ha pehechauka ore rayhuha. Lamentaciones 3:22 he'i voi, Jehová imba'eporãiterei rupi ore noroñehundipái, pórke pe poriahuvereko ha'e ohechaukáva núnka ndopái. Che ermána Yedidia ha che poagradeseterei ha pomokyre'ỹ pesegi hag̃ua pendeguápo pende traváhope, taha'e traduksiónpe, lavanderíape, kosináme ha umícha. Grásia mante. Ha África del Súrpe pe sukursál orresivi ko kárta. Rovy'aiterei ikatu haguére roeskrivi peẽme. Roipota peikuaa roagradesetereiha peẽme orepytyvõ haguére diciembre del 2020-pe. Ijetu'u orendie la situasión. Ko'ápe entéro mba'énte oĩ hepy. Péro ijetu'úramo jepe, rohechakuaa mba'eichaite pevépa Jehová orerayhu. Roagradeseterei pembou haguére oréve tembi'u ha y. Rovy'aiterei pórke rohechakuaa noroĩriha oreaño. Jehová ha umi ermáno oĩva ko múndo tuichakuére oreapoja. Ore py'aite guive ro'e peẽme grásiamante. Ko'ã káso ohechauka porã mba'éichapa entéro pene kontrivusión tuichaiterei ideprovécho. Mba'épa ñanera'arõ áño de servísio 2022-pe? Katuete ivaivéta la situasión ha hetavéta umi desástre, pórke amás día hi'ag̃uivéntema ohóvo pe fin. Péro ñanera'arõ avei heta mba'e iporãitereíva. Por ehémplo, pe Cuerpo Gobernante poguýpe ojesegi oñemba'apo jejopy Rámapope. Upépe prinsipálmente ojegraváta vidéo ha áudio. Oiméne penemandu'a pe rreunión anuál de 2019-pe oje'e hague umi traváho oñepyrũta hague 2022-pe. Péro ko'ág̃a rovy'a romombe'úvo peẽme oñepyrũmaha la traváho. Por ehémplo, oñetermina va'erã peteĩ puénte, ojejapo va'erã tape pyahu, ojeity va'erã unos kuánto yvyramáta, ojeprepara va'erã umi kañería, umi muro'i ojoko hag̃ua pe yvyku'i ha ojeipe'a va'erã upégui atyraite umi ita guasu guasu, kilómetrore voi. Avei ojejapóta peteĩ entráda pyahu ha oñembotuichavéta pe rrúta prinsipál isegurove hag̃ua. Ha fin de añorã katu ojepreparátama umi edifísio simiénto. Ajépa javy'aite jaikuaávo mba'éichapa oavansa ko projékto ha ñaha'arõvéta hína la notísia pyahu. Ivaíramo jepe la situasión, peẽ pesegi peme'ẽ pene kontrivusión, ojapo haguéicha umi tesalonicense. Apóstol Pablo ofelisita va'ekue chupekuéra, ha ore pofelisita peẽme avei. Jahechamína la ha'e he'i va'ekue Segunda a Tesalonicenses 1, versíkulo 4-pe. Ore oreorgullóso pendereheve Ñandejára kongregasionkuéra apytépe, pórke peẽ peaguanta ha pehechauka pejeroviaha, pejepersegi ha pehasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva. Oreaguara pendereheve pórke pejoayhu, pejerovia ha peme'ẽ pene kontrivusión. Grásiamante opa mba'e pejapóvare. Jareko ko'ápe ko'ã porandu ñambohovái hag̃ua pe primer porandu he'i mba'e mba'épepa ojepuru umi contribución. Ikatu ñakomenta. Si la familia Cuenca. Se pudo ver en el video que se utiliza para una gran variedad de cosas, como por ejemplo en la asamblea. Pero a mí me llamó la atención que se usa especialmente para ayuda humanitaria en lugares de catástrofe. Muy bien, Ramón. Upeichaite iporãiterei. Sí, hermano Jesús. Sí, y por, y por ahí, no sé. Y por ahí te vehículo arreglo de la organización, qué lindo que lo tengamos siempre en cuenta, porque a veces como no vemos lo que la organización hace a favor de, de su pueblo, de todo este pueblo de Jehová, y como son lugares distantes, quizás no tomemos conciencia del valor que tiene que podamos contribuir y con eso se puede hacer mucho bien a todos los hermanos. Upeichaite Jesús, muy bien. Hermana Gladys Gómez. Sí, upévare jahecha mba'éichapa umi mokõi hermanita oagradecida oscribi hikuái pe carta. Muchas veces ñande ko'ã ko'ã tiempo-pe ikatu ndajahasái hína peteĩ mba'e ivaietereívape ha'ekuéra ohasaháicha, pero ñañeimaginava'erãha ikatuha muchas veces otoka ñandéve, upévare ikatumi vove ñame'ẽva'erã pe ñane contribución ko'ág̃a jaguereko aja. Upeichaite, muy bien. Hermana Irene. Sí, y vemos cómo la organización menciona, ¿no? 25 millones de dólares destinados a ayudar a estos hermanos que están en extrema necesidad. Entonces, qué importante que nos concienticemos, ¿no? Que sea mucho o sea poco, es el granito de arena. Todo va sumando. Y eso es lo que, eso hace la fuerza, ¿no? Para ayudar a nuestros hermanos, a nuestros queridos hermanos que están pasando por situaciones muy extremas. Así que nunca privarnos, ¿no? Pensando de que qué voy a poner este poquitito, qué van a hacer. No, no, todo suma. Muy bien, upeichaite. Sí, la familia Maldonado. Jehová he'i ñandepojeráramo ha'éicha, ñande javy'áta ñambovy'áta chupe ha jahecháta avei la beneficio oguerúva ko'ã mba'e, porque ñande jajoayhuve entre hermano ha porque upéicha rupi ahí he'iháicha pe hermana la ñamoĩrõ ñane granito de arena cada uno la oĩmíva ñane korasõme javy'áta. Upeichaite, muy bien, iporãiterei. Pe segundo comentario he'i mba'éichapa ikatu ipytyvõ porãve económicamente ñane hermanokuérape. Mba'éicha aveipa jahechuka ñande jahecha hag̃ua pe recuadro umi orekóva oipytyvõ umi sa'ive orekóvape. Hermana Alviso. Ko recuadro he'i que umi organización ajapo peteĩ tembiapo iñimportantetereíva a más de 200 países, pero umíva 35 ikatu oescribipa umi gasto, umi contribución oñeme'ẽva rupive umi paíspe. Por ejemplo, ko recuadro heta ejemplo, pero peteĩ dice que pe pandemia COVID-19 káusare, heta hermano de Sri Lanka ndorekovéima kuri ho'u. Pero umi contribución oñeme'ẽva rupive umi otro paíspe ikatu kuri oñepytyvõ chupekuéra. Kua hermano oagradeseterei ndéve ha avei he'i que rovy'aiterei ningo roime haguére ko familia-pe. Ko ñe'ẽ ciertoite, porque realmente agradecemos ser parte del pueblo de Jehová. Muy bien, upeichaite iporãiterei avei. Sí, hermana Sandra. También, por ejemplo, Tanzania-pe, más de la mitad umi gente oikóva upépe oreko menos de 14.000 guaraní okonsegi hag̃ua umi mba'e oikotevẽva cada diarã. Upépe ojepuru umi contribución oñepyahu, oñembopyahu hag̃ua pe Salón del Reino opurúva congregación Mafinja. Umi hermano upe congregación pegua he'i oñembopyahu rire pe salón hetaitereive gente ou reunionhápe. Por eso ko'ã hermano, umi hermanokuéra roagradeseterei ningo Jehová ha avei organización-pe, porque umi hermanokuéra oĩva ko mundo tuichakuére ipojera haguére hikuái, porque upéicha rupi ko'ág̃a roreko peteĩ lugar iporãitereíva roadora hag̃ua Jehová, y toda la alabanza va dirigida a Jehová. Upeichaite, Sandra. Muy bien, iporãiterei avei. Sí, hermano Ramón Velázquez. Upéi oĩ otro detalle importante, enterovetéango jaikuaase organización-gui ñañerreunise ha upe peve peve og̃uahẽ ñande contribución, porque pe hermano he'i upéicha ikatu ko'ã hermano oĩ reunionhápe ha'ekuéra avei omboguejy JW ha ohecha la reunión asamblea. Ha upéi ñanembovy'aiterei porque ñande aníkena nunca jafalta reunionhápe. Ha'ekuéra anga oimese ahí reunido, upéicha ñande jacontribuíramo ñapytyvõta chupekuéra avei mi Tesalonicaguáicha ojapo va'ekue. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Hermano Waldo Gómez. Añetehápe ñanemokyre'ỹ jahechávo peichagua video porque jaikuaa de que ñande nañaikotevẽiramo ko'ápe jepe ha ñane contribución moõite pevépa og̃uahẽ ha mba'éichapa ideprovécho. Ndaha'éi umi mba'e vai oikóva, sino avei umi medio oikotevẽva ñane hermanokuéra ikatu'ỹháme oreko ko oportunidad ñande jarekóva ápe ñane contribución rupive og̃uahẽ chupekuéra. Ha ohechauka ñande pe carta ojelee'akue de que oñandu ñaĩ ha hendivekuéra ha péva iñimportánteva ñambovy'a chupekuéra, ñanembovy'a ñandéve ha iñimportantevéva Jehovápe avei. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien, hermano Fernando. Pero por eso es importante ko consejo del cuerpo gobernante, Yepa, porque ellos analizan la necesidad en todo el mundo de todos nosotros, los hermanos, a través de la tierra, ¿verdad? Y buscando el equilibrio, como dice primera, segunda de los Corintios, en el capítulo 8, versículo 14, ellos buscan la igualdad. Entonces, lo importante que es poder cumplir con la instrucción que ellos dan, ¿no? No hacer las donaciones que uno quiera, tal vez en algún lugar que uno prefiere, sino a través de la congregación, la sucursal, y ellos deciden y ven dónde se puede usar de la mejor manera, porque cuidan muy bien los fondos. Qué importante es esto. Muy bien, Fernando. Upeichaite. Hermano Mario Maldonado, por favor. Qué bueno cómo Jehová nos explica a través del esclavo, ¿no? Cómo se usan nuestras contribuciones. Porque a veces tenemos el error, o antes decíamos, no, yo saqué dos revistas, un folleto, para la obra mundial voy a poner esto nada más. Tenemos que tener en claro entonces que todo lo que va a la obra mundial se saca para contribuir para todas las cosas que hoy vimos, ¿no? Para los hermanos necesitados, para reconstruir salones, aquellos que pasan dificultades. Entonces, porque a veces tenemos la costumbre de, para el salón poner bastante, y quizás para la obra mundial ponemos un poco menos. Entonces, que este video nos anime a ser más equitativo con nuestras contribuciones. Muy bien, Mario, muy bien. Excelente. Iporãiterei pene comentario. Ha ohechukaháicha ñandéve ko'ápe mba'éichapa el apóstol Pablo he'i que oagradece ha ijorgulloso va'ekue umi Tesalonicense-kuándi porque mba'éichapa ha'ekuéra ipojera va'ekue. Ha ñande avei congregación-pe ko'ápe guaraníme podemos decir he'i haguéicha pe cuerpo gobernante pegua el hermano ñande aguara pende rehe porque peẽ avei pendepojera che hermano-kuéra cada vez que pedona hína congregación-pe g̃uarã. Ha jaikuaa peẽ pekomenta haguéicha que opa mba'e jaguerekóva Jehová ome'ẽ ñandéve ha ñande ñaipytyvõ péicha rupi ñane hermano-kuérape avei. Así que muchísimas gracias iporãiterei pene comentario. Muchísimas gracias avei, hermano Irrito, iporãiterei, kyre'ỹeterei ko parte, ha entérope avei pene participación-re. Bueno, jajapóta peteĩ breve repaso, ya está dos puntos principal ñaaprende ko reunión-pe. Primer punto, en los tesoros, mba'e ñaaprende. Jahechákuri mba'éichapa ojedividi porã Jehová odividi porã rupi pe yvy entre umi israelita ndaipóri va'ekue ipochýva térã oenvidiáva ótrope umi mba'e orresivi va'ekuére, porque entérope oñeme'ẽ equitativamente pe herencia. Entonces, upéva ñanemopensa mba'éichapa ñañandúta ñande pe mundo pyahúpe, jaikuaávo Jehová omaneja porãitereiha las cosas. Ñaimekuaa tranquilo y seguro de que Jehová cada únope ome'ẽta umi mba'e ñaikotevẽhaichaite. Ajépa. Así que iporãiterei kuaa ko mba'e ñaaprende va'ekue ko este día. Ha avei angete ñaanalisa haguéicha, jahecha avei mba'éichapa ivaliosoiterei cada uno ñakontribuíva pe jaapoja hag̃ua pe obra mundial. Jahecha mba'éichapa ojepuru porã oñepytyvõ hag̃ua entéro hermano ko mundo tuichakuére en diversas circunstancias. Ha upéva avei og̃uahẽ ñane korasõme porque jaikuaa mba'éichapa ikatu jaayuda ñane hermano-kuérape ñane donación rupive. Upévare che hermano-kuéra, he'íma haguéicha angete pe hermano Rito, enterovetévape rofelicita pene generosa contribución reheve. Péicha ñañopytyvõmbajua. Semana que viene, semana oúva, mba'e ñaaprendéta? Ya contestáta dos preguntas importantes. Primero, mba'éichapa ñarreaccionáta oĩramo reiete ñandeacusáva? Peteĩ hermano ñandeacusáramo de algo falsamente, mba'éicha ñarreaccionáta? Ha mba'érepa ndovaléi jajapo térã ja'e algo jaikuaa porã'ỹre la oikova'ekue, sin tener todos los detalles, mba'érepa ipeligroso ñarreacciona o ja'e algo antes de tiempo. Bueno, ko'ã dos porandu ñarrespondéta la próxima semana en los tesoros de la Biblia. Péicha ñaconclui ñane reunión, pero ko'ág̃a ñame'ẽta paso ñane hermano superintendente-pe, Ariel Morandeira, con el siguiente discurso. Jehová ohayhu umi ohayhúvape ita'ýrape. Ñamoñepyrũ mboyve pe discurso ko reunión pegua, Aprovechase la oportunidad pomomaiteívo enterovetévape. Siempre igusto oréve povisitávo, pohechaga'úma, 6 meses ya ohasáma, ha seguramente pe'enfrenta pembohovái ra'e diferentes situación ijetu'úva ko'ã 6 meses ohasa'ekuépe. Así que ore curioso hína, roikuaase mba'éichapa pembohovái upéva ha principalmente mba'éichapa Jehová penepytyvõ upearã, mba'éichapa penemombarete. Ore avei okambia'imi ore situación, así que ikatúta hína jaaprovecha kóa ko semana ñakompartívo oñondive ñañomoĩ hag̃ua al día, ajépa? Ikatu hag̃uáicha ñakomparti la actividad ha avei ñakomparti oñondive pe tiempo tuicha upéva ñanemokyre'ỹta jajapoháicha jepi jarekóvo la semana de la visita, ¿no es cierto? Upéicharõ jajepreparákena jadisfruta hag̃uáicha una linda semana animadora japarticipávo pe actividad umi arreglo ojepreparáva hekuépe. Aprovecha avei upéicharõ agradece hag̃uáicha pe cuerpo de anciano-pe omba'apo haguére ko oorganiza hag̃ua ko'ã ko visita, heta hembiapo hikuái, pero lo mismo ajépa oñemotiempo oprepara hag̃ua umíva ikatu hag̃uáicha jadisfruta oñondive. Así que gracias pejapo haguére upéva. Pero mba'épa peje upéicharõ ñañepyrũrõ ñahendu pe discurso, pe esclavo omboúva ñandéve? Iñinteresante ajépa pe título oguerekóva el tema. Jehová ohayhu umi ohayhúvape ita'ýrape. Ajépa ñaĩ seguro Jehová ñanderayhuha? Ñande voi ikatu ñañandu ajépa Jehová ñanderayhuha, jarekoha peteĩ túva ñanderayhuetereíva yvágape. Ñañandu jaikuaa upeichaha. Lastimosamente ko'ág̃a rupi oĩ heta hénte ndoikuaáiva upéva. Ndoikuaáiva mba'épa he'ise ñande túva ñanderayhu. Péro ñande ñaĩvo pe Jehová organisasiónpe jaikuaa jarekoha yvágape peteĩ túva ñandekuaa porãva, ñanderayhúva, ojepy'apýva ñanderehe. Así que péa pe discurso ñahendútava ñanepytyvõta ñahesa'ỹijo hag̃ua las características pe amor Jehová oguerekóva, oñandúva ñanderehe, pe característica oguerekóva upéva. Ha avei jahecháta pe privilegio ñande jaguerekóva jaservívo chupe. Porque ikatu hína ñande ñapensa, la Biblia he'i Ñandejára ha'eha mborayhu. La Biblia ohechauka ñandéve ha'e oporohayhuha. Ha upéva he'ise ha'e ohayhuha entéro yvypórape. Ha oiméramo péicha epensa añete upéva. Jehová oporohayhu. Ha ohayhu ha ojepy'apy entéro yvypóra rehe. Upéicharamo jepe, ja'ekuaa ke oiméramo ha'e ohayhu entéro yvypórape, ko'ytevéntema ohayhu káda uno umi oservíva oservívape chupe. Ha chupekuéra ohayhu de fórma espesiál. Mba'eichagua mborayhúpa Jehová oñandu ñanderehe? Mba'épa peje ñahesa'ỹijórõ una característica pe Jehová mborayhu oguerekóva? Tuicha upéva ñanemokyre'ỹta ñantendévo mba'eichaite pevépa Jehová ñanderayhu, ñandéve káda únope. Chemoirũmína. Jahechami pe he'íva Salmo capítulo 103, versículo 17. Ha jahechami la característica oguerekóva pe Jehová mborayhu. Salmo capítulo 103, versículo 17 he'i, Péro Jehová ohayhuetereíta opa ára g̃uarã umi orrespetávape chupe. Pehechápa mba'eichaguápa hína pe Jehová mborayhu? Ndopái. Opa ára g̃uarã ha'e ñanderayhúta. Siémpre ñanderayhúta. Pára siémpre. La Biblia oasegura ñandéve upéva. Por ejemplo, jahechami avei mba'épa he'i Jeremías capítulo 31, versículo 3. Ha jahechamína mba'éichapa ojedestaka jey la característica pe Jehová mborayhu oguerekóva. Jeremías capítulo 31, versículo 3 he'i, Mombyrýgui Jehová ou che rendápe ha he'i, Pe mborayhu añandúva nderehe ndopamo'ãi araka'eve. Ajépa ndaipóri iporãvéva upévagui, jaikuaávo Jehová ñanderayhu ha ñañandúvo upéva ha jaikuaávo upéva odurataha pára siémpre, ndopamo'ãiha núnka. Pero oiméramo ñande jajepy'amongeta upévare, ikatu hasta ñapensa nañamereseiha upéva. Eñeporandúpa nde upéva alguna vez? Mba'épa che ajapo Jehová cherayhu hag̃ua peichaite peve Jehová cherayhu hag̃ua? Mba'épa che ajapo? Mba'érepa che amerese pe mborayhu Jehová ohechauka chéve? Bueno, oiméramo upéva ñañeporandu, jarekova'erã la seguridad que la Biblia he'i ñandéve mba'érepa Jehová ñanderayhu. Péva hína peteĩ téma iñimportánteva. Mba'érepa ja'ekuaa iñimportanteha? Bueno, porque upe upe témare Jesucristo oñe'ẽ la idisipulokuéra ndive pe pyhare omano mboyve. Jesucristo oasegurase chupekuéra Jehová ohayhuha chupekuéra ha upévare he'i chupekuéra mba'érepa. Peikuaasépa mba'érepa? Jahechamína upéicharõ pe Jesucristo he'íva. Jahechami pe he'íva Juan capítulo 16, versículo 27. Pe pyhare omano mboyve, Jesucristo he'i la idiscipulokuérape, Pe Túva voi penderayhu, peẽ che rayhúgui, ha peguerovia rupi aju hague pe Túva rérape. Pehechápa pe razón ome'ẽva Jesucristo la idiscipulokuérape Jehová ohayhu hag̃uáicha chupekuéra? Directamente Jesucristo he'i chupekuéra, Che Túva penderayhu, peẽ che rayhúgui. Mba'épa ja'ekuaa upéicharõ? Ke Jehová ñanderayhu hag̃ua, oñandu hag̃ua ñanderehe pe amór ñahesa'ỹijo va'ekue ange ajei, ajépa pe amór ndopáiva, ñande jahayhuva'erã Jesúspe, la ita'ýra peteĩetévape. Upéva hína una razón Jehová oguerekóva ñanderayhu hag̃ua. Claro, ñande jahayhúramo Jesúspe jahechaukáta upéva, ajépa porque péicha hína pe mborayhu. Pe mborayhu teetéva oreko upe upe característica, ajépa. Ojehechaukámante va'erã. Oiméramo ñande añete jahayhúrõ peteĩ persónape, jahechaukáta upéva. De una u otra manera heta hendáicha, ajépa, jahechaukáta jahayhuha chupe. Ha upéicha avei pe Jehová ha Jesucristo kásope. Ndaha'éi upéicharõ simplemente ñande ja'e no che ahayhu Ñandejárape, che ahayhu Jesúspe, la hénte he'iháicha jepi. Nahániri voi. Ñande jahechauka va'erã jahayhuha chupekuéra. Ha mba'éichapa upéva ikatu jajapo? Mba'éichapa ñande ikatu ñarresponde Jehovápe ha'e ñanderayhu haguére? Bueno, upe upe conversación Jesucristo oguerekóvape la idiscipulokuéra ndive, ha'e orrepeti jey jey chupekuéra mba'épa ojapo va'erã hikuái ohechauka hag̃ua ohayhuha Jehovápe ha ohayhuha avei chupe. Mba'épa ojapo va'erã? Upe upe téma central oguereko pe conversación Jesucristo oguerekóva la idiscipulokuéra ndive. Ha ani hag̃ua hesarái hikuái orrepeti jey jey la misma idea. Mba'épa peje jahecháva añetépa upéva? Primerorã jahechamína pe idea Jesucristo ome'ẽva chupekuéra ha upéi jahecháta mba'éichapa Jesucristo oñenkarga he'i hag̃ua jey jey la misma idea chupekuéra hesarai'ỹ hag̃uáicha hikuái la Jesucristo ombo'évagui. Bueno, jahechamína pe Jesucristo he'íva chupekuéra. Che moirũmi jalee hag̃ua Juan, capítulo 14, versículo 21. Ha ko'ápe Jesucristo he'i la idiscipulokuérape mba'épa ikatu ojapo hikuái ohechauka hag̃ua ohayhuha chupe. Juan capítulo 14, versículo 21 he'i, Pe oaceptáva ha ojapóva che mandamiento, upéva che rayhu hína. Che Túva ohayhúta upe che rayhúvape ha che avei ahayhúta chupe, ha che aipytyvõta chupe chekuaa porã hag̃ua. Pehechápa? Oñepyrũvo pe versículo 21, Jesucristo he'i chupekuéra, Pe ojapóva che mandamiento, upéva che rayhu hína. Mba'épa hína la idea? Mba'épa Jesucristo he'ise chupekuéra? Mba'épa he'i ñandéve? Ke jahechauka hag̃ua jahayhuha Jesúspe, ñaneñe'ẽrendúmante arã la he'íva ñandéve. Jajapóva'erã las kósa ha'e he'iháicha ñandéve. Jajapóva'erã la imandamientokuéra he'íva. Upéva upe idea hína la Jesucristo orresaltávo upe conversación-pe, orrepeti jey jeývo chupekuéra. Jahechamína otro ejemplo. Ñaĩ ajépa Juan capítulo 14-pe, jaleemi ko'ág̃a versículo 15. Ha jahechami nde'íripa hína la misma idea. Juan 14, 15 he'i, Peẽ che rayhúramo, pejapóta che amandáva peẽme. Pehechápa? La misma idea. Ha jahechami ko'ág̃a versículo 23. Juan 14, 23. He'i, Jesús okontesta, Pe persona che rayhúva ojapóta che ha'éva. La misma idea hína. Ohechauka hag̃ua hikuái ohayhuha chupe ojapómante va'erã las cosas Jesucristo he'iháicha. Nañaiméirõ conforme, jahána capítulo 15-pe ha jahechami versículo 10 he'íva. Juan capítulo 15, versículo 10. Jesucristo he'i, Pejapóramo che mandamiento, siempre peikóta che mborayhúpe. Ha upéi versículo 14, Juan 15, 14, he'i, Peẽ hína che amígo pejapóramo che ha'éva. Ja'éma haguéicha, ajépa, la idea central orekóvo upe conversación mba'éichapa ikatu hikuái ohechauka ohayhuha chupe iñe'ẽrendúvo la imandamientokuéra. Ñande kásope upéicha avei, ajépa. Ñande avei ikatu jahechauka jahayhuha Jehovápe, jahayhuha Jesúspe, jajapóramo las kósa ogustaháicha chupekuéra. Ikatu hína ñande ñapensa, Ha mba'e mandamiéntopa ñande ñaneñe'ẽrenduva'erã? Mba'e mandamiéntopa Jesucristo ome'ẽ ñandéve? Mba'épa peje a modo de repaso jahejárõ algunos mandamientos Jesucristo ome'ẽva ha mba'érepa upéva ikatu ome'ẽ ñandéve la oportunidad jahechauka hag̃ua jahayhuha chupekuéra? Por ejemplo, ikatu ñande ñanemandu'a pe mandamiento oĩvare Mateo capítulo 28, versículo 19 ha 20-pe. Jesucristo he'i ñandéve jaha hag̃ua ñambo'e umi héntepe oiko hag̃uáicha chuguikuéra disípulo. Japredika mante va'erã, ñaporombo'e va'erã pe Ñandejára Ñe'ẽ he'íva. Ajépa? Claro, jajapóvo upéva por un lado, ñaipytyvõ la héntepe oikuaa porãve hag̃ua Jehovápe ha avei ñakontrivui ikatu hag̃uáicha oñemomarangatu la héra, ajépa, jahechaukávo la héntepe japu ha umi mba'e oje'éva hese. Una linda oportunidad jaguereko upépe. Ha por otro lado avei ikatu ñaipytyvõ ñande rapichápe oikuaa hag̃ua pe lugár iñimportánteva Jesucristo oguerekóva Jehová propósitope. Qué linda oportunidad ajépa jaaprovecha hag̃ua. Claro, ikatu hína ñande ja'e, Che ahayhu, ahayhu añete Jehovápe, che py'aite guive ahayhu chupe. Ha apredikaseve avei, péro nachetiémpoi. Pe sistéma ñande ñaĩha ho'upaite chehegui pe tiémpo aguerekóva. Nachetiémpoi voi apredikave hag̃ua. Ha oiméramo nde repensa upéva péicha ñeñandúramo rontende, ermáno, pórke ñaĩ umi ára pahápe. Ha upéicha hína el sistéma ñande ñaĩha ñandejopyeterei, ho'upaite ñandehegui pe tiémpo. Ha tuicha ñañeha'ã va'erã simplemente jareko hag̃ua ñane remikotevẽ, upévante ajépa la jaguerekóva, péro ñagana hag̃ua upéva ñamba'apo jejopy arã. He'isépa upéva nañaneñe'ẽrendúiha upe mandamiénto Jesucristo he'íva ñandéve? Ha nahániri. Odepende mba'e lugárpa la predikasión oguereko ñande rekovépe. Ñapensamína ko ehémplore. Ñapensami peteĩ ñande rapicha ogustáre chupe ombopu mbaraka. Ogustaiterei chupe. Káda minutito oguerekóva, oho la ikotýpe oaprovecha ombopu hag̃uáicha la imbaraka. Káda ratito oguerekóva. Fin de semanakue oipurupaite la itiempo imbarakápe, ombopu todo el día mbaraka. Pero claro, entre semanakue omba'apómante arã. Ñande ñaporandúrõ chupe, ha'e he'íta ñandéve, La música hína che rekove, che gustaiterei. La música hína che rekove. Ñande ikatu ñande ñapensa, pero la mayoría del tiempo ha'e ohasa itrabajohápe. Ha upéva añete. Pero ojapo upéva oñemantene hag̃uáicha, ajépa? Upearãnte ojapo. El tiempo ha'e oguerekóva oipuru ombopu hag̃uáicha imbaraka. Péa pe ejemplo ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'épa he'ise ñamotenonde ñande rekovépe la predicación, ajépa? Ikatu hína pe sistema ñandejopy ha ikatu ñande jaipuru la mayoría del tiempo ñande trabajohápe. Pero mba'épa jajapo japo'írõ chugui, ajépa, fin de semana-pe, pe tiempo aguerekóvape? Ñamotenondépa péicha jahecha la predicación? Oiméramo upéicha ñamomba'e pe privilegio Jehová ome'ẽva ñandéve, ñaĩ seguro, ajépa Jehová seguramente ovy'a ñande reheve. Péa pe ejemplo ñanepytyvõ avei ñantende hag̃ua mba'épa he'ise otro mandamiento Jesucristo ome'ẽva ñandéve. Ha'e he'i ñandéve Mateo 6:33-pe, ñamotenondeva'erãha ñande rekovépe pe Reino. Ha ko'ág̃a ikatu ñantende mba'épa upéva he'ise, no? Ñame'ẽvo pe, pe trabajo pe Reino-pe, la importancia oguerekóva ñande rekovépe. Claro que ña, ñaneñe'ẽrendúramo koichagua mandamiento tuicha ideprovéchota ñandéve, no? Amo ipahápe, ñandéve hína ñandebeneficia upéva. Ñapensamína, por ejemplo, ñande ñamoĩvo en práctica péa pe mandamiento, ñamotenondérõ ñande rekovépe pe Ñandejára Reino, Jehová okumpli la otra parte he'íva, ajépa? Ha upévare ñande ñaĩ seguro nunca Jehová nombofaltamo'ãiha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva. Marave ndoikói mba'épa oikótamo gotyove. La hénte ko'ág̃a rupi ojedesespera okyhyje voi okambiáramo g̃uarã la situasión ekonómika, opensa mba'épa oikóta. Ñande voi ndajajepy'apýi upévare, ajépa? Pórke ñamotenonde ñande rekovépe pe Ñandejára Rréino ha ñaĩ segúro Jehová okumplitaha la ipárte. Tuicha ideprovécho ñandéve, ajépa? Jaiko hag̃uáicha trankílo. O ñapensamína pe ótro mandamiénto Jesucristo ome'ẽva avei ñandéve. He'ívo ñandéve Juan capítulo 13, versículo 34 ha 35-pe, jajayhúva, jajayhúmante va'erãha, ajépa jahechauka hag̃ua añetehápe hína ñande idisípulo. Peñeimahinamína mba'eichaite pevépa Jehová ovy'a ohechávo ñande jahayhuha ñane ermanokuérape. Ñakontrivui ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapy, unida ñande kongregasiónpe, jajotrata porã ha oñoermánoicha. Ñande Ru, amo yvága guive, ñande Ru ñanderayhuetereíva, segúramente ovy'aiterei ohechávo upéva. Ajépa upéicha? Ha Jesucristo voi avei, ohechávo mba'éichapa ñande jatrata porã umi hénte ha'e ohayhúvape, ajépa? Iñamigokuérape. Jaaprovechána upéicharõ ko'ã oportunida jaguerekóva ñakumpli hag̃uáicha ko'ã mandamiénto. Ja'éma haguéicha tuicha ideprovéchota ñandéve. Oiméramo ñande japorohayhu, jahayhúramo ñande rapichápe ha ko'ýte jahayhúramo ñane ermanokuérape, jaikóta trankílo, ajépa javy'avéta avei ñande rekovépe, jarekóta lindas cualidades ñande personalidápe. Ñamoĩrõ en práctica umi mandamientokuéra Jesucristo ome'ẽva ñandéve, ideprovéchota va ñandéve amo ipahápe. Claro, Jesucristo he'i avei jarekoha otra oportunidad avei jahechaukávo jahayhuha chupe, añete jahayhuha chupe. Seguramente peikuaase mba'épa la upéva. Bueno, jahechamína pe Jesucristo he'íva. Jahána ko'ág̃a Mateo capítulo 25-pe. Jaleéta Mateo 25, versículo 40. Mateo 25, 40 he'i, Ha che, pe rréi, akontestáta chupekuéra, Añetehápe ha'e peẽme, Pejapórõ guare iporãva peteĩ ko'ã che ermáno michĩvéva rehehápe jepe, che rehehápe pejapókuri. Mba'e oportunidápa upéicharõ jaguereko jahechauka hag̃ua jahayhuha Jesúspe? Ha ha'e voi voi he'i oiméramo ñande jatrata porã la iñermanokuérape, umi cristiano ungido, principalmente pe esklávope, umi hermano ungido oĩvape pe Cuerpo Gobernante-pe, ha'etévaicha jatrata porãramo chupe, jahayhuramoguáicha chupe. Jaaprovechána upéicharõ cualquier oportunidad jaguerekóva japocha hag̃uáicha pe esclavo-pe. Jesucristo ohecháta upéva de forma personal. Mba'épa ñande ikatu jajapo jahechauka hag̃ua jaapojaha pe esclavo-pe, umi hermano oĩvape pe Cuerpo Gobernante-pe? Un lindo detalle jaguereko jajapo hag̃ua. Jahechamína pe he'íva Hebreos capítulo 13 versículo 7. Mba'épa ikatu jajapo jahechauka hag̃ua jahayhuha chupekuéra? Hebreos capítulo 7, 13 versículo 7 he'i, Penemandu'ákena siémpre umi pendegiávare. Ha'ekuéra penembo'e va'ekue Ñandejára Ñe'ẽ, ha pehechávo umi mba'e porã ohupytýva hikuái la ojapóvare, peñeha'ã pejerovia ha'ekuéraicha. Pehechápa oñepyrũvo versículo 7 he'i ñanemandu'a hag̃ua umi ñandegiávare. Ko kásope pe cuerpo gobernante, pe esclavo. Ajépa? Mba'épa he'ise ñanemandu'a hesekuéra? Bueno, oiménepa penemandu'a avei mba'épa upe upe palávra he'ise. Peteĩ ñemañaha he'i ke upéva ikatu avei ojetradusi ñamensiona, ojareko en kuénta. Mba'épa upéicharõ ikatu jajapo jahechauka hag̃ua añetehápe jahayhuha umi kristiáno unhídope, prinsipalménte pe esklávope? Bueno, ñamensionávo chupekuéra ñane ñembo'épe. Mba'épa ikatu jajapo ani hag̃ua ñanderesarái chuguikuéra ñañembo'évo Jehovápe? Ikatu hína ñapensa jajepy'amongeta pe rresponsavilida oguerekóvare hikuái. Ñañemoĩmína por un moménto hendapekuéra. Peñeimahinamína la rresponsavilida oguerekóva hikuái. Jesucristo voi ome'ẽ chupekuéra el traváho omyasãi hag̃ua ko yvy tuichakuére pe marandu porã, ha ha'ekuéra oorganisa odirihi arã la predikasión ko yvy tuichakuére. Ke rresponsavilida ajépa! Ñapensamína mba'éichapa oñeñandu hikuái oñepyrũvo la cuarentena. Seguramente ojepy'apyeterei hikuái. Oñeporandu ha ko'ág̃a mba'éichapa ñakumplíta la rresponsavilida jaguerekóva. Por otro lado katu, Jesucristo avei ome'ẽ chupekuéra la rresponsavilida omog̃uahẽvo ñandéve pe alimento espiritual hi'oraitépe. Ñapensamína mba'éichapa oñeñandúne ra'e hikuái oñepyrũre la cuarentena a nivel mundial, mba'éichapa ojapóta hikuái omog̃uahẽ hag̃uáicha ñandéve pe alimento espiritual hi'oraitépe. Seguramente oñembo'e Jehovápe opensa ojepy'apyeterei hikuái. Ha mba'épa hína pe resultado? Ni una reunión ndajajavýi, ni una asamblea, ni una conmemoración. Hi'oraitépe jarrecibi pe alimento espiritual ñaikotevẽva ajépa upéicha ha ñañeme'ẽ en cuenta que ko'ã año ohasa'ekuépe, ko'ã dos año cuarentena-pe, ha'ekuéra omba'apo pohyive omog̃uahẽ hag̃uáicha ñandéve pe alimento espiritual. Por otro lado katu jahecháma haguéicha avei ko reunión-pe, ha'ekuéra ohecha va'erã mba'éichapa ojepuru pe congrega pe contribución ñande ñame'ẽva, okuida va'erã umi instalación, umi mba'e pe Jehová organización oguerekóvare. Cuánta responsabilidad oreko hikuái. Seguramente oagradeséta hikuái oiméramo ñande ñamensiona chupekuéra ñane ñembo'épe ha jajerure Jehovápe osegi hag̃uáicha ovendesi ha oipytyvõ chupekuéra. Ajépa? Claro, por otro lado, ñande jaapojávo la predicación, ñakontribuímo jahecháma jahecháma haguéicha avei ko reunión-pe, ikatu hína jaapoja chupekuéra. Péro oĩ ótra kósa iñimportánteva ikatúva jajapo. Ja'éma haguéicha pe Jesús ha Jehová kásope, jahechauka hag̃ua jahayhuha chupekuéra, ñaneñe'ẽrendu va'erã umi mba'e he'íva ñandéve hikuái. Ha pe pe esklávo iñarandúva kásope, upéicha va'erã avei. Oiméramo ñande añete jahayhúramo chupekuéra, ñaneñe'ẽrendúta umi sugerencia, umi instrucción ome'ẽva ñandéve hikuái. Claro, Ikatu hína upe upe púntope ñañeexamina voi ñandejupe, káda únope. Pórke pe, pe áño ohasa va'ekue, pe pandémiape, heta suherénsia, instruksión jarresivi kuri, ajépa? Hetaiterei. Nañaĩri akostumbrádo kóva ko situasiónpe, ñaikotevẽ gía ha pe esklávo ome'ẽ ñandéve la gía ñaikotevẽva. Péro ko'ág̃a hína la oportunida ñande jaguerekóva ñañeexamina hag̃ua. Mba'épa jajapo jarresivívo instruksión, suherénsia, gía ko'ã áño ohasa va'ekuépe, ko'ã dos áño ohasa va'ekuépe? Ñamoĩ pya'e en práctica. Jajere jere, ajépa, ñamoĩvo en práctica upéva. Jajeexcusa voi. Bueno, cada uno jareko la respuesta. Ñande voi ñañeexaminarã. Pero iñimportante péa pe examen jajapo, porque ñande rekove ikatu odepende upévare. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, porque amáke hi'ag̃ui pe ára pahaite jarresivivéta más instrucción. Jahechamína, por ejemplo, peteĩ. Chemoirũmi jalee hag̃ua peteĩ profecía oñekumplímante va'erãha ñane tiémpope. Mateo capítulo 28, versículo 16-pe. Jaleemi. Mateo capítulo 24, versículo 16. Mateo 24, 16. He'i. Pehecha vove upéva, peẽ peikóva Judéape, pedispara va'erã peho umi montáñare. Oiméne jaikuaaháicha kóva ko profecía oñekumpli ra'e pe síglo primérope. Ha umi iñe'ẽrendúvape pe mandamiénto ojesalva. Péro oñekumplímante va'erã avei ñane tiémpope. Mba'épa he'ise ñandéve g̃uarã jaha jadispara umi montáñare? Mba'éichapa jarresivíta upe upe instruksión? Ndajaikuaái voi. Ndajaikuaái gueteri. Ni el esklávo ndoikuaái gueteri. Péro si jaikuaa peteĩ mba'e. Itiempoitépe, Jehová oipurúta pe esklávo omyesakã hag̃ua ñandéve pe instruksión, mba'épa upéva he'ise. Ha oiméramo ñande ñaneñe'ẽrendu upéva, jajesalváta. Mba'épa jajapóta upéicharõ? Jarresivívo la instruksión jaha hag̃ua jadispara umi montáñare. Bueno, en cierta medida odepende mba'épa jajapo ko'ág̃a jarresivívo umi instruksión. Así que, mba'érepa ndajaprovechái la oportunidad jaguerekóva ko'ág̃a ñañeexamina hag̃ua ha oiméramo ñañeme'ẽ en cuenta tekotevẽha jajapo algún cambio ko'ã ko mba'épe? Bueno, jareko tiempo gueteri jajapo hag̃ua. Así que vy'ápe ikatu ñamoĩ en práctica umi instrucción. La pregunta hína ikatúva ñande jajapo ñandejupe, Asegípa ko'ág̃a umi instrucción Jehová ome'ẽva? Ajapópa upéva kyre'ỹme térãpa ajereterei asegi hag̃uáicha? Bueno, poguerohory enterovetéape, hermano, porque siempre peẽ peĩ dispuesto pesegívo umi instrucción, peneñe'ẽrendu ha ojekuaa mba'eichaite pevépa pehayhu Jehovápe upe upévare, no? Pesegíkena upéicha. Péa pe semana jahasátava oñondive, avei ome'ẽta ñandéve la oportunidad jasegi hag̃ua ñañomokyre'ỹ ha jahechauka hag̃ua jajoayhuha ha jahayhuha Jehovápe ha Jesúspe avei. Mba'épa peje jarrepasáramo upéicharõ umi arréglo jajapóva ko semanarã? Ñahendukuévo ikatu ñapensa mba'e salídapa jaapojáta, mba'e diskúrsopa ñahendúta, así ke ikatu jajeprepara jadisfruta hag̃uáicha. Ñañe'ẽvo pe predikasiónre, simplemente ñanemandu'arã la horáriore, porque el lugar toda la semana está el mismo lugar, ¿no es cierto? En Zoom. ¿Eh? Así que el horario mante ñanemandu'arã. Ah, y sencillo. Entre semanakue, miércoles, jueves a viernes, jajotopáta a las 9:30 de la mañana. Y el día sábado, un poquitín más tarde, a las 10. Por la tarde, día miércoles y viernes a las 5 de la tarde. Sencillo, ¿no? Ya repasamína. Entre semanakue, 9:30, el sábado a las 10, miércoles y viernes a las 5 de la tarde. Mba'érehepa ñañe'ẽta pe reunión japredika hag̃uáme? Ñañe'ẽta la predicación en idiómare. Mba'érepa upéva ikatu ñande ñapensa si cha ñaĩma peteĩ congregación de idioma-pe. Bueno, ko'ã mése ohasa ha'ekuépe heta hermano ñande circuito pegua opensa mba'épa ideprovechovéta, apytárõ guaranípe, ahárõ español-pe, el, el informe número 3 del Cuerpo Gobernante omopensa chupekuéra, así que oiméramo ñande ñapensa jajúvo upévare iporãiterei pe esclavo voi he'i ñandéve ñapensa hag̃ua upévare. Che voi arrepasávo upéva, apensa, Ha Jesucristo? Mba'e idiómapepa opredika ra'e Jesucristo oĩrõ guare ko yvy ape ári? Eñeporandúpa nde upéva alguna vez? Bueno, péata hína pe téma ñañe'ẽ hag̃ua pe reunión japredika hag̃uáme. Jahecháta mba'e idiómapepa opredika ra'e Jesucristo. Serápa ke oipuru siémpre el mísmo idióma? Oipuru diferénte idióma opredika hag̃ua. Ha oipuru rire, rire diferénte idióma, mba'épa ha'e oguereko en kuénta, mba'épa ikatu ñaaprende upévagui. Así ke, bueno, ág̃a jahecháta upéva eh, pe reunión japredika hag̃uáme. Jarekóta avei la reunión con los precursores, mañana, ko'ẽramo, día miércoles a las 17 horas, 19 horas, perdón, miércoles 19 horas, eh, jarekóta la reunión con los precursores, está eh, regular como auxiliar de la congregación. Ah, pehecháta, eh, ñahesa'ỹijokuévo pe bosquejo ja omboúva ñandéve pe esclavo, jahecháta pe esclavo ocumpli poraha iñasignación. Seguramente pepensáta hi'oraitépe ñahesa'ỹijo hína péa pe información, péva hína la che aikotevẽva. Ehecháta ág̃a eh, día miércoles 19 horas en la reunión con los precursores. El día viernes, a las 19 horas avei, jarekóta la reunión con ancianos y siervos ministeriales. Y el día domingo, a las 9:30, jepiveguáicha, la reunión de fin de semana. Primerorã ñahendúta peteĩ discurso público hérava Mba'éichapa pe mborayhu ipu'aka umi mba'e vaíre? Jasegíta ñañe'ẽ upéicharõ pe mborayhúre. Ñahesa'ỹijo porãta la profecía oĩva Génesis 3:15-pe, ha jahecháta mba'éichapa Jehová omoatyrõmbáta umi provléma Satanás omoñepyrũ va'ekue amo pe hardín de Edénpe mborayhu rupive. Así ke, mba'éichapa pe mborayhu ipu'akáta umi mba'e vaíre? Ha jastudia rire pe revista Ñemañaha, el último discurso de la, de la semana, hérava Mávapa oipe'áta ñandéve pe ita? Ñahesa'ỹijo porãta upe upe discúrsope pe relato jatopáva Marcos capítulo 16-pe, ohechaukáva ñandéve mba'épa oiko Jesucristo omano rire. Ha tuicha pe discurso ñanemokyre'ỹta, ome'ẽta ñandéve la fuerza ñaikotevẽva jasegi hag̃ua tenonde gotyo. Así que ja'éma haguéicha, una linda semana jareko preparada japarticipávo, ñakompartívo oñondive pe actividad, jajepreparákena upéicharõ jadisfruta hag̃uáicha ha aníkena ñanderesarái avei jaagradece hag̃uáicha Jehovápe ñande py'aite guive ha'e ñanderayhu haguére, avei umi mba'e porãite Jehová, Jesucristo ojapóvare ñande rehehápe. Jesucristo ñanderayhueterei avei. Ha'e, por ejemplo, omoĩ ñandéve peteĩ ejemplo iporãva. Jahecháma haguéicha pe discurso-pe ome'ẽ ñandéve mandamiento jajegia hag̃ua. Hekove perfecto ome'ẽ ñande rehehápe. Ha ko'ág̃a osegi ñanepytyvõ yvága guive como sumo sacerdote, como rey omoakãvo pe congregación. Jajedesidíkena upéicharõ vy'ápe ñaneñe'ẽrendu hag̃ua pe Jesucristo he'íva. Péicha jajapóramo, jahecháma haguéicha pe discurso-pe, Jehová katuete ñanderayhúta. Gracias mante enterovetévape pende atención-re, péicha og̃uahẽ hu'ãme pe reunión. Mba'épa peje ko'ág̃a japurahéirõ Jehovápe peteĩ canción, ikatu hag̃uáicha jahechauka jaagradeseha avei chupe la ome'ẽvare ñandéve. En este caso, japurahéita la canción número 16, hérava Jaguerohory Jehovápe ita'ýra rupive. Japuraheipa rire, ñane hermano Emilio Presentado oñembo'éta ñandéve. Ne micrófono, Emilio. Ñañakãity Jehová. Ñembo'e. Ore Ru Jehová reiméva yvágape toñembotuicha nde réra porãite ko yvy tuichakuére, porque nde remerece Jehová ojekuaa opárupi mba'eichagua Dios-pa nde. Ehechauka oréve mborayhu ijojaha'ỹva ko tiémpope, ropaypa upéva día a día, rohechakuaa ke nde mba'eichaitépa oremokunu'ũ reme'ẽ oréve semana tras semana ko'ãichagua atýpe oreko hag̃ua ñane hermanokuéra ñandivepa ha ikatu hag̃uáicha avei romombarete oñandivepa ore jerovia. Rohechakuaa Jehová mba'éichapa pe mborayhu reme'ẽ ore tiémpope, porque nde ne paciencia ndaha'éi yvyporakuéraicha rediferenciáva uno al otro, porque nde nderayhuái con parcialidad. Ha upévare oréve opoko ore korasõ ha rojapose Jehová ne voluntad. Ikatu hag̃uáicha oime buena relación oreko nendive Jehová orepytyvõkena ko árape, ko'ãichagua día rohecháva hína hi'ag̃uíma oho ko ára paha. Sin embargo, nde ndorerejái ore año, eme'ẽ oréve siempre py'aguapy, consuelo ko ára pahápe, porque rohecha ko'ẽrõitéma ne reino rupive oñehundipaitéta ko'ã mba'e vaieta oikóva hína ha ou vove pene reino enterove congregación-pe hermano-kuéra oñembáta vy'ápe porque oĩta unidad ha oĩta un solo pensamiento ojeadora ndéve añoite. Upévare roagradece nde avei rejapo haguére siempre ko arreglo ne organización rupive, porque tembiguái jeroviaha prudente siempre oĩ atento, dispuesto, ikatu hag̃uáicha pe arreglo ojejapóva cada 6 semanas, hermano superintendente viajante, ha'e hembirekóndi siempre oĩ ou hag̃ua ore ome'ẽ hag̃ua estímulo, ome'ẽ hag̃ua pe ánimo oikotevẽva porque oime ko'ã tiempo ijetu'uhápe. Upévare ko semana especial-pe Jehová ojapose buen arreglo ikatu hag̃uáicha roparticipa todos juntos ha roñembo'e hag̃ua añetehápe ndéve añoite Jehová oñemomba'eva'erã nde réra, predicación rupive rorecoge hag̃ua umi persona omereséva gueteri ohendu pe ne ñe'ẽ ha oñemo'ag̃ui nderehe ani hag̃ua ha'ekuéra oñehundi avei. Péicha avei oreko va'ekue esperanza ikatu hag̃uáicha romohu'ã ko tiémpope pe adoración Jehová nde añoite oñeme'ẽva. Cristo Jesús rupive roiporu ko día-pe ko ñembo'e omo'ẽvo ndéve pe Rey nde eiporúva hína ko'ẽrõite omopotĩtava nde réra ha upévare Jehová heraitépe ro'e ndéve taupéicha. Muy linda la reunión, ¿eh? Muy buena, muy buena. Muy bien preparado. Los felicito a todos, muy lindo. ¿Eh? Hola, buenas noches, enterovéape. Hola, Ceci. Hola, Ceci. Buenas. Muy lindo, Jacinto, tu lectura. Y por ahí te leí, Jacinto. Muy linda. Sí. Muy bien, sí. Muy bien. Voz del locutor, Jacinto. Aparte que está a nombre de tu uva. Pero le por ahí te Gracias. Saludos. Morandeira. Gracias, Monte. Iporãiterei la Morandeira conferencia iporãiterei. Muchas gracias, muchas gracias. ¿De qué congregación están llegando, Ariel? Estamos llegando de Benavides. De Benavides. ¿Bien los hermanos allá? Sí, les mandan cariños. Lindas semanas también. Qué bueno. Menos mal, me hiciste acordar, Muchas le mandan gracias. muchos cariños. Les mandan Nosotros también le mandamos. ¿Ustedes tienen español guaraní también o solo guaraní? Guaraní. No, solo guaraní, solo guaraní. Sí. Ariel, entonces podemos predicar en castellano, que si no encontramos guaraní hablante, dijiste. Sí, no sé cómo vienen haciendo. Nosotros estamos haciendo así. Nosotros predicamos. La mayoría de las congres están usando los celulares, ¿no? Así que vieron que la instrucción con los celulares es predicar, predicar, ¿no? Como de lugar. A como de lugar. Sí, Lo que con se la mueve le campaña. predicamos. De hecho, bueno, hablando de los idiomas, estamos en una situación particular en el circuito, porque, bueno, siempre hubo hermanos como nosotros aprendiendo el guaraní, ¿no? Pero en este momento en particular hay hermanos guaraní hablantes ensayando el español para predicar, ¿no? Hermanos practicando lectura, practicando presentaciones, hermanos que nunca predicaron en español. En mi caso, los por ahí guaraní hablantes, de que son testigos hace muchos años, sí, ya predicaron en español y ya están más acostumbrados. Pero todos los nuevos nunca en su vida habían predicado en español, así que están ahora ensayando mucho. Yo el otro día también me pasó algo. Qué linda experiencia. Es un ida y vuelta. Es un ida y vuelta de aprendizaje. Sí, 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 sí. Ojerre la tortilla upéicharõ Ariel. De upéicha avei. Gracias. Sí. El punto es Mba'éicha predicar. reime, Ryguasu imembypato vaicha. Escúchame, Ariel, hablando de Ryguasu imembypátova, si opa ko cuarentena vas a ver Ryguasu imembypátova ógape. Ah, bueno. Ógape. Pato, la cacerola. Pato la naranja. ¿Qué? No, no, no. Dibujito le va a dar. Ryguasu, Ryguasu añetehápe imembypátova. Ah, pico, Ah, sí. añetehápe. Ah, ni Ojo, sé. ojo con Bartolito, Osvaldo. Ojalá que termine antes de fin de año o fin de año, así vas a ver. Ah, mira. Ubaldo tiene a Bartolito que quiere Bartolito no, despedir, Ariel. Pero Bartolito. Bartolito Bartolito. participa solo los domingos, esta hora ya no. Bartolito no llega a diciembre, Bartolito. Bartolito Bartolito, es Parece que no vamos a Bartolito. llegar a conocerlo. Ah, el besito de No. Ubaldo de Bartolito. A ver si nos pasa como la vaquita, el ternerito de inflar. El Goyo. El Goyito. ¿Dónde está el Goyo? ¿Dónde está el Goyo? Estaba en la parrilla. Bartolito va a ir entre semana y solo domingo participa en la. Fue sacrificado, Goyo, fue sacrificado. Hasta participa en las predicaciones, porque se lo escucha, ¿eh? También. A Bartolito, ¿eh? ¿Qué es un gallo? Bartolo. Es un gallo que cuando Ubaldo le toca la lectura, empieza de fondo a cantar, ¿viste? No sé. Está qué mal le pasa a los gallos, programado. ¿no? Hay gallos que hay que ponerlo en hora, porque desde que están en la cuarentena cantan a cualquier hora. Modo cuarentena están. A él le Cuarentena los atrasa. gallos. El Duvaldo los días de semana trabaja, el domingo está activo. Es verdad, es verdad. Martes a la tarde hace la predicación y domingo en la atalaya. Claro. El tipo firme, ¿eh? Es como. Bueno, hay que ver si llegamos a conocerlo entonces. ¿Eh? No Será creo. pa- No No creo. Va a No sé si pasar a ustedes se mejor vida. acordarán. Para que el domingo lo escuchen. No sé si ustedes se acordarán, hace muchos años había salido una experiencia en una atalaya donde se contaba el perro de un hermano que le acostumbraba a acompañarlo al salón. Y cuando la hermana murió, después de muchos años, el perro lo encontraron en el salón, no había perdido la costumbre, así que él estaba a las horas en la puerta del salón, así que, bueno, Bartolito más o menos algo parecido. Belén, Él no sabe lo que tiene que veo estar. a Tataí haciendo eso para nada. No, no. Bueno, el perro de esta hermana, no recuerdo si El era Tata hermano o tiene una hermana, pero era iglesia, Fer, el Tata tiene una No. iglesia a mitad de cuadra, le queda más cerca. Ah, bueno, bueno, bueno. Bueno, ahí está. Ubaldo, Ubaldo, Sí. Ariel nos decía que teníamos que amar a nuestros hermanos. ¿Hace cuánto que te venimos pidiendo un pato nosotros y nunca nos decís nada? Ahora viene Ariel y enseguida le ofreces pato. No, ¿Cómo te podemos pero se querer lo así? Ya lo dijo está Ariel porque invitando, no se lo va a dar. Mirá, Claro. virtual le Cualquiera, está en invitando, ¿viste? cuarentena Ni cualquiera ustedes están en invita, Rosario. Mario. Claro. No, Mario. Mira, Ya tenemos una Mario. lista así de Dijo, ¿eh? invitaciones. Le doy respuesta a Mario. Yo no le A mí invité Julio a me queda Ariel más cerca. Pato, que vas a ver ryguasu y membypato, va, le dije, porque él tiene la historia larga. Ah, era algo Una así historia que la larga, gallina iba a sí, tener. tiene una Pero historia larga. sí, la invitación está libre. Si llega Ustedes un saben hermano, cómo se pone. hay pato para comer, eso seguro. Bien, bien. Ahí estaremos. Ahí. Ahí estaremos. Va a tener que. Cuando ¿Cómo quiera. cuánto te voy a decir, eh? Sí, qué miedo, te digo que. Escondelo porque le tienen ganas, ¿eh? Ariel, Ariel, ¿vos sabés cómo se pone el gallo en hora? ¿Sabés cómo podés poner el gallo en hora para que empiece a cantar bien o no cantar? Ah, no, me interesa eso, ¿eh? Ajá. Ay, Así ay, ay. como, Acá así como González leyó una atalaya que un perro se iba al salón, yo también voy a decir que lo leí, pero no en una atalaya, que se le pone una olla tapado con agua caliente. No. ¡Qué malo! Sí, ahí se Le ajusta cortaba su ahí la voz. hora. Va ahí, Ahí se va ahí, ajusta su hora. Carlos. El último castigo. Sí. Yo le puedo contar también que un hombre encontró dos gallos en la calle y dice, es como el perro, está en la calle, pero esto le da un buen baño caliente, jaoicoite, dice. Ah, claro, un buen baño caliente, claro. Después tomás sopa de gallo. Un buen baño caliente. Es terrible. Así que Gusto, están con ganas Ariel y de Melissa, morir, muy parece. lindo estar con ustedes. Y Chacaruta. Ariel, así que Jesús habla más de un idioma. Ah, no, no sé, te tenés que conectar a la previa. Bueno, Vamos viéndolo de a poco, vamos a ir viéndolo de a poco. ok. ¿En serio que predicaba en guaraní también? Ah, mirá. Bueno, no sé si. Guaraní no Ordóñez sí, existía en Jesús esa Ordóñez época. sí. Ah, no sé. ¿Eh? ¿Cómo? No sé, puede ser que sí, como que no. Compartí, compartí la información a los del turno tarde, porque hay gente que predica turno tarde y no va a poder estar escuchando. Yo voy a ir Ah, haciendo, voy a ir haciendo un hilo, voy a ir haciendo un hilo. siempre siempre le reclaman lo mismo, ¿viste? Que se pierden algunos capítulos, algunos. Nos Claro. quedamos Y no, acá. pero la idea es que estén en todas. Ah, perdón, bueno. Escúchame, Si no se Ariel, puede. yo no sé si en Buenos Aires es lo mismo, pero acá en Rosario tiene la fama que lo del turno tarde viene medio retrasadito Viene siempre. medio, sí, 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 tenemos Lo Es que es verdad. el turno tarde. Belén, no tenés que decir eso, Belén. No, Yo no tengo voz ni voto acá, Vale. No, no le cociné esta noche, A Belén. los No más le terribles los Terrible. mandan al turno tarde, los más dormilones, los que no hacen la tarea. Exacto. Sí. Pasa que el turno tarde y gusto cuetea. Ariel. Así que bueno, vamos a ver. Bueno, nos vemos mañana. Digamos, por Familia, nos vemos mañana. Ya está. mañana, chicos, gracias. Nos vemos, nos vemos mañana. Gusto verlo. Que descansen. Descansen a todos. Chao, Hasta mañana. Hasta mañana. Mucho, mucho, mucho. Vamos a poner los gallo en queremos. hora. Sí. Chao, chao. Muy linda la reunión. Muy lindo. Gracias. Muy linda, sí. Sí, Muy linda. Descansen todos. Chao, chao. Igualmente. Chao, chao. Chao, queridos hermanos, chao. Chao. Nos vemos.